Finance, Five Star Company Limited. Kau mai he fakalāngilangi mai he kātoanga ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku kei fakamālōʻia ai pē foki heni, fakamālōʻia ai pē ʻetau kau sponsor, Sione Tapu, toe tānaki mai foki ʻa e sponsor ia ʻa Sione Tapu, ʻi hono fakapale ko ia ʻo e fānau Haʻapai. ʻOku poupou lahi ʻaupito ʻa Sione Tapu ia ki he talēniti ʻo ʻetau fānau ko ia ʻo e Haʻapai. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni, ʻoku toe foaki ʻe Sione Tapu pea mo e JF Tapu Finance ʻo Holopeka ʻa e toe paʻanga ʻe 500. Toe ʻave ia ki he talavou ko ia ko Solomone Taufoʻou. Toe fakafofonga mai pē Takuilau ka ko e Haʻapai ia. Sione Solomone Taufoʻou, ʻene mētali koula ko ē he mita 800 mo e 1500. Leka Haʻapai mo ia. Ko e paʻanga 500, toe saute ia fakapale ʻa Sione Tapu pea mo e Tapu Finance ʻo Holopeka. ʻA ia ko e pale paʻanga ko eni, hangē ko e pale ko ia ʻo Lusia Loni, paʻanga 500, ʻe maʻu kātoa pē ia mei he ʻōfisa kolo ko ia ʻo Tofoa, meia Sēmisi Vea. Sēmisi Vea, ʻōfisa kolo ko ia ʻo Tofoa, ko ia ʻe maʻu mei ai e pale, ʻa e taki paʻanga 500 ko eni, ʻoku foaki meia Sione Tapu pea mo e Tapu Finance. Fakamālō atu heni kia ʻAholotu Palanite. Pea pehē foki kia Keleneta Lufe ki ʻAmelika Lahi, ʻe poupou mai ki heʻetau fakahoko fatongia, mālō e poupou, mālō e tokoni mai ki heʻetau fakamāmālohi. Lea ʻaki foki e taimi ʻoku puna mai ai ʻa e ʻīmisi ko ia ʻo Franklin ko e maʻa lahi atu, tō atu. Mālō e poupou. Ko ia ko ʻene tuʻu he taimi ni, hangē ko ia naʻe fai ki ai e fakahohaʻa, ko e taimi ni te tau fakaofiofi ʻa tautolu ke tau fakanofonofo atu he taimi ni ki heʻetau foaki mētali. Tau foaki mētali, te tau hoko atu ki he taimi ni. Ko ia, moutolu ko ena ʻi ʻapi, fē homou fanga kiʻi tēpile mētali, unuhi mai ke tau kiʻi kohikohi heʻetau tēpile mētali, heʻetau hokohoko atu ko eni. ʻIkai ke toe ui tuʻo 400 atu, tau, taimi tatau pē ʻoku kei fai ʻa hono uki ko ia ʻo e teuteu e ngaahi timi lele fuka. Taimi tatau kei teuteu e ngaahi timi lele fuka ki heʻetau hanga atu ko ia ki heʻetau ngaahi hiti ko ia ʻo ʻetau lele fuka motumotu, ē, ko ʻetau lele fuka motumotu. ʻA e 4 by 400, 4 by 100, ē? 4 by 100. ʻEtau lele fuka ko e fakaʻosiʻosi ia ko ē ʻo ʻetau feʻauhi ko ia ʻo e ʻaho ni. Ko ia ko e kiʻi taimi ko eni kae uiui atu e kau foaki mētali ke nau fakaofiofi mai kae hoko atu ʻa e foaki mētali. Hoko atu e foaki mētali. Ko e konga ia ʻetau polokalama ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he taimi ni. Tau kei toe tafaʻaki ʻe taha ʻoku tau fakamālōʻia foki heni ʻa e kōmiti sipoti ʻa e ngaahi ako. Fakamālō ki heʻetau fengāueʻaki, ʻi ai e faingamālie ke tau lava mai ʻo fakamafola, koeʻuhi ke tau ʻinasi ai mo hotau kāinga mei he tapa kotoa pē ʻo e kolope. Fakamālō heni ki he ko e lavengamālie ʻoku nau paperwork ko ē he taʻu ni, ē, ʻa ia ʻoku nau ʻomai ko ē ʻetau ngaahi pepa ʻi heʻetau lisi mo ʻetau polokalama mo e ngaahi meʻa fakapepa. ʻOku ʻi ai e fakamālō ai ki he lavengamālie, koeʻuhi ko e ʻomai ʻetau ngaahi pepa, taimi totonu mai ʻetau ngaahi pepa ke tau ngāueʻaki. Konga mahuʻinga ia ʻetau fakamafola, ko e hingoa. Ko e hingoa ʻo e fānau, koeʻuhi ke lau ʻilo pē ki ai ʻa e ngaahi mātuʻa mo e fāmili ʻi he fakafofongaʻi ko ia ʻa e fānau mo ʻenau ngaahi lavameʻa. Ka ʻoku toki tumutumu kātoa ia he taimi ko ē ʻoku foaki ai ko ē ʻo e ngaahi mētali, ko e taimi ʻoku tau fanongo ai ko ē ʻi he ngaahi hingoa ʻo e fānau ʻoku nau ikuna ʻi he ngaahi feʻauhi. Kei laʻā lelei ʻaupito ʻa Teufaiva he ʻaho ni, naʻe ʻi ai ʻa e pehē tokua ʻe ʻi ai ha kiʻi vai he ʻaho ni. Ka ko eni kuo tafi tonga lelei e langi ia. Pea kuo huhulu e huelo e laʻā, māfana e funga fonua. Pea ʻoku tau lave monū ai pē ai he koeʻuhi ke fakakakato lelei ʻa ʻetau kātoanga ko eni e sipoti hono 95 ʻo e ngaahi kolisi ʻoku kau kātoa. Tau pehē pē tautolu kau kātoa. He ʻoku ʻi ai pē ʻa e fānau ia. ʻOku ʻi ai pē fānau ia mei Niua. ʻOku nau hū pē nautolu ia ʻi he ngaahi timi heni. ʻOku ʻi ai pē fānau ia mei Vavaʻu, ʻoku nau hū mai he ngaahi timi heni. ʻOku ʻi ai pē fānau mei Haʻapai, ʻoku nau hū ʻunu mai mei he ngaahi timi heni. Pea ʻi ai pē mo e, ka ko ʻEua eni ʻoku nau haʻu hangatonu pē ʻEua mo ʻenau timi ke tau kau fakataha ʻi he fiefia pea mo e maʻalali ko eni ʻo e sipoti ʻo e taʻu ni. ʻE fakamālō lahi atu ki he ngaahi poupou mo e tokoni mai ki heʻetau fakamafola. Kei kei uingaki pē ʻa e kau maʻu mētali. ʻOku ʻikai ke nau lava mai ke fakahoko ʻetau foaki mētali he taimi ni. Hangē ʻoku kiʻi tōtōmui pē, ʻoku ʻikai ke loto e fānau ia mo e ngaahi kolisi ke tau tuku vave. ʻOku fiu hono ui e kau foaki mētali ia. ʻA ia, kiʻi taimi ko ē kiʻi vavevave mai ʻetau taimi. Kuo toe fiu, feinga pē nautolu ke toho pē, ke aʻu ki ʻanai. Koeʻuhi foki kuo ʻosi taimi ke foaki ʻa e mētali ia he taimi ni. Koeʻuhi he ko e lele fuka foki ia ʻe toki fāinga ai hono ʻuluaki lele ngaahi timi ia fakaʻapaʻapa. Lele ngaahi timi ia ʻo punou holo ʻenau lele, pea mo nau fakaʻapaʻapa, pea nau toki ō mai leva nautolu ʻo tali ui. ʻA ia ʻe ʻi ai pē kiʻi taimi ʻe fuoloa ai ʻa ʻetau kau fakataha ko ia ʻi he taimi ni. ʻIa ko e, ʻe ala lava ko ia pē. ʻE kehe ko ia ko ʻetau kau fakataha atu he taimi ni. ʻOku ʻi ai pē fakamālō ai pē ki he ngaahi kautaha ʻoku tau toe kau fakataha atu pē he taimi ni. ʻOku ʻi ai e kautaha heni ko e Siva International and Siva Capital ʻo ʻAmelika Lahi. ʻA ia ko e kautaha ko eni ʻoku nau tuʻukimuʻa hono fetuku ʻo e manulua, supply e manulua hangē ko eni. ʻA e kupesi, ē? Ko e kato handbag manulua. ʻOku ʻi ai pē mo e ngaahi meʻa teuteu. ʻOku ʻasi ai pē ʻa ʻetau kupesi e manulua. ʻOku ʻi ai ʻenau website ko e www.shopsiva.com. Malava pē ke ke order ʻi he fakafou heʻenau website, kae toki fakafolau mai ki ha feituʻu pē ʻi māmani. ʻI ai pea mo ʻenau kautaha nō, ko e kautaha nō ʻoku ʻiloa pē ia ko e Siva Capital. Ki he kāinga ko ena ʻi ʻAmelika, ko ʻetau fika telefoni hena, ko e 1-800-660-SIVA. Ko e fika, 1-800-660-SIVA. Ko ʻemau peesi Facebook ko e Siva, pe ko e email mai ki he support@shopsiva.com. Ko ia faingamālie pē, ʻota leva, ʻota leva, ki he teuteu atu ko eni e fakamē. ʻI loto ʻAmelika ʻoku mau ʻalu atu hangatonu pē mautolu ko homou fainga feituʻu pē ʻi māmani. Mau ʻoatu vaka. ʻOatu ʻemau ngaahi uta ʻalu vaka atu, ha fainga feituʻu pē ʻo māmani. Ke tau kau fakataha ai. Manatuʻi ʻa e website, siva.com, shopsiva.com. Fakamālō ai ki he Prince Waller, pea mo e kautaha. Mālō e poupou, ko ʻenau peesi ko ē he Facebook, ko e order mai ki ai ko e Prince Waller, ko Prince Waller, Prince U O L A, ē? Ko ia, ko e Facebook ia, ʻe lava ke ke inbox hangatonu mai ki ai, kapau ʻoku ʻi ai haʻo order, ē? Ko e kautaha eni fai fatongia atu ʻi ʻAmelika, ka ko e kautaha Tonga pē ia. Nau tisaini ʻa e kato, ngaahi meʻa teuteu ʻi he kupesi ko ia Manulua. Pea ʻoku ʻiloa pē ko e Manulua, ngaahi kupesi kehekehe pē. Lava ke ke maʻu ia, ʻia kimautolu. Fakamālō atu Prince Waller, mo e kautaha ko ia e Siva International, pea mo e Siva Capital, poupou mai ki heʻetau fakamafola. Mālō e poupou, mālō e tokoni. Heʻetau kau fakataha, fakamālō pē foki kia Silia Kata, pea mo e Tafetouliki. Kaloni, Lolo Kaloni, ko e tō atu moʻoni ʻa hono manongi ʻalaha lelei ko ia ʻo e lolo, lolo moʻoni eni. ʻA faʻahinga kalasi pē ʻoku ke fiemaʻu, lava lelei pē ke maʻu ai. Mālō e poupou, mālō e tokoni mai. Fakamālō kia Paula Moimoi Lātū. Fakaaʻu atu ʻetau fakamafola ʻi he ngaahi tapa kotoa pē. Fakafou atu ʻi he Facebook, pehē foki he YouTube ko ia Paula Moimoi Lātū. Mālō e poupou, pea mo ʻetau fengāueʻaki fakataha. ʻEtau kau fakataha atu ʻi he houa ni. Fakamālō ia ʻetau ngaahi kautaha ai pē. Kau sponsors ki heʻetau fakamafola ʻo e letiō, fakamafola ʻi heʻetau live stream, ʻa e sipoti ko eni hono 95, ʻetau ngaahi kolisi mei Malaʻe Teufaiva. Fakamālō heni ki he fakafofonga Tongatapu fika 2 kia Sēmisi Sika pea mo e kautaha ko ia ʻa e Five Star Company Limited. Five Star Company Limited, fakamālō atu ʻi honau ngaahi vaʻa ko e nō, ko e keita, ko e langa, ʻa e Five Star Company Limited. Fakamālō lahi eni ki he Tonga Post, ʻa e kautaha feʻaveʻaki meili ʻa Tonga. Honau vaʻa ko ena ʻi Vaololoa, honau vaʻa ko eni ʻi loto Nukuʻalofa, ʻave haʻo meili, ʻave haʻo pāsolo, pe ko haʻo tohi, ʻave ki muli, ʻomai mei muli, fakafou mai he fai fatongia ʻa e Tonga Post. Fakamālō lahi eni ki he Fakatoumafi Kava Tonga Trading and Finance ʻo Veitongo pea mo Mataika. Hā pē taimi ʻoku ke fiemaʻu ai haʻo kava Tonga, hā hono lahi, maʻu atu ia. Pehē foki ʻetau kautaha nō, maluʻi koloa fakatonga, maluʻi ʻaki e ngaahi koloa mahuʻinga, e kautaha ʻa e Fakatoumafi Kava Tonga Trading and Finance. Ko e kava Tonga, ko homau mamana ia. Fakamālō lahi eni kia Tanusia Paea pea mo e Harbour Deck Cafe, Seaside Bar and Restaurant. ʻEtau kautaha ko ia ʻoku ʻi ai e keita, pea ʻoku ʻi ai pea mo ʻetau hono haea atu ko ia ʻo e, ʻa e haea pea mo e keita, pea mo e fale ʻe lava haea atu ia ki haʻo faʻahinga kātoanga ʻe fakahoko ai ʻi he fakahoko fatongia. Ko ʻoku ʻi ai honau tēniti heni ʻi Teufaiva, ʻoku tuʻu ia taupotu ki he JT Takataka Fitness Gym, ʻi heni, ʻe lava ke ke meʻa mai ki ai ʻo tangutu lelei pē he tēniti mo sea, pea ke maʻu meʻatokoni ai, ʻola ki ai haʻo meʻatokoni, lava lelei kotoa. Tatau pē meʻatokoni, pehē foki e kofi pea mo e ngaahi inu mokomoko, ʻe lava kātoa atu ai pē ia ʻi he faingamālie ko ia. Tau kei fakamālōʻia pē foki ʻa Sione Tapu pea mo e Tapu Finance ʻo Holopeka. Ko e kanititeiti foki eni Haʻapai 12, ʻa Sione Tapu pea ʻoku ne fakapale foki ʻa e fuofua mētali ko ia ʻa Haʻapai. ʻA ia naʻe ikuna ko ē ki finemui ko ena ko Lusia Loni, ne fakafofonga ko ia Takuilau, ko e paʻanga ʻe 500. Fakamālō lahi ai pē foki heni ki he Christopher Finance. Christopher Finance ʻo Fatai. Ko e kautaha nō eni maluʻi koloa fakatonga, pea pehē foki hono maluʻi ʻaki e ngaahi koloa mahuʻinga pē. Pea ʻi he taimi tatau nau toe lava pē ʻo haea atu, nau toe haea atu ʻenau ngaahi koloa fakatonga ki haʻo faʻahinga kātoanga. Aʻu pē ki he ʻapisia, ki haʻo putu, nau haea atu ʻenau ngaahi koloa fakatonga ke teuteu ʻaki haʻo putu, ko haʻo mali, ko haʻo faiʻaho, lava lelei pē he fatongia ʻo e Christopher Finance. ʻApiako Māʻolunga Liahona, ko e tolu mo e polonise, Viliami Lelenga, mei he Kolisi ʻApifoʻou. Intermediate boys high jump. First with the gold medals, Mikaele Laiu of Tupou College. Second with the silver medal, Tio Star Wasla'a of Liahona High School. And third with the bronze medal, Viliami Lelenga of ʻApifoʻou College. Mālō, Kunou. Ko e tolo meʻa mamafa ʻa e Midget Boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Moeata Tūʻuta, Kolisi ko Tupou. Ko e ua mētali siliva, Viliami Fotu, Tonga Side School. Ko e tolu mo e mētali polonise, Sione Saafi, Kolisi Tonga. Midget Boys Shot Put. First with the gold medals, Moeata Tūʻuta of Tupou College. Second with the silver medal, Viliami Fotu of Tonga Side School. And third with the bronze medal, Sione Saafi of Tonga College. Mālō, Kunou. Ko e tolo discus, ko e tolo discus ʻa e Senior Boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, pea ko e lekooti foʻou kuo fokotuʻu he taʻu ni, ko e mita ʻe 39, ko Sonatane Kaufusi ʻo e Kolisi ko Tupou. Ko e ua mo e mētali siliva, Nikolasi Tukia, Liahona High School. Ko e tolu pea mo e polonise, Kelepi Muamoholeva, Ako Māʻolunga Liahona. Senior Boys Discus. First with the gold medals, and it's a new record of 39 meters, Sonatane Kaufusi of Tupou College. Second with the silver medal, Nicholas Tukia of Liahona High School. And third with the bronze, Kelepi Muamoholeva, again of Liahona High School. Mālō, Kunou. Ko e puna lōloa ʻa e Intermediate Boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Penaia Natisolo, Kolisi Tonga. Ko e ua mo e mētali siliva, Siosifa Tohi, Ako Māʻolunga Tonga. Ko e tolu mo e mētali polonise, Lolesio Sailosi, Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Intermediate Boys Long Jump. First with the gold medals, Penaia Natisolo of Tonga College. Second with the silver medal, Siosifa Tohi of Tonga High School. And third with the bronze medal, Lolesio Sailosi of ʻEua Secondary Schools. Mālō, Kunou. Ko e puna lōloa ʻa e Senior Boys. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali siliva, pea ko e lekooti foʻou kuo fokotuʻu ko e mita ʻe 6.31, kia Siosifa Tuipulotu ʻo e Kolisi Tonga. Ko e ua, ko e mētali fakalāngilangi, pea kuo ne toe maumauʻi pē ʻa e lekooti motuʻa, kia Nehumi Tuihalamaka, ko e mita ʻe 6.30 ʻa e Ako Māʻolunga Tonga. Ko e ua mo e mētali siliva, Viliula Mataele, Kolisi Tonga. Ko e tolu mo e polonise, George Fukofuka, Ako Māʻolunga Liahona. Senior Boys Long Jump. First with the gold medals, and it's a new records of 6 meters point 31, Siosifa Tuipulotu of Tonga College. Second with the silver medal, it's an honorary medal awarded to Nehumi Tuihalamaka of Tonga High School. And another silver medal is awarded to Viliula Mataele of Tonga College, and the bronze medal, George Fukofuka of Liahona High School. Mālō, Kunou. Ko e puna lōloa Intermediate Girls. Ko e ʻuluaki mētali koula, Tupou Hikilā, Ako Māʻolunga Tonga. Ko e ua mo e mētali siliva, Tatiana Tai, Kolisi Kuini Sālote. Ko e tolu pea mo e mētali polonise, Lesieli Tai, Ako Māʻolunga Tupou. Intermediate Girls Long Jump. First with the gold medals, Tupou Hikila of Tonga High School. Second with the silver medal, Tatiana Tai of Queen Sālote College. And third with the bronze medal, Lesieli Tai of Tupou High School. Mālō, Punou. Feʻauhi puna sitepu ʻa e Junior Girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Meleane Palu, Kolisi Takuilau. Ko e ua mo e mētali siliva, Kaloni Moala, Kolisi Kuini Sālote. Ko e tolu mo e mētali polonise, ʻIlaisaane Tuihalamaka, Kolisi ʻApifoʻou. Junior Girls Triple Jump. First with the gold medals, Meleane Palu of Takuilau College. Second with the silver medal, Kaloni Moala of Queen Sālote College. And third with the bronze medal, ʻIlaisaane Tuihalamaka of ʻApifoʻou College. Mālō, Punou. Ko e puna māʻolunga ʻa e Midget Boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, pea ko e lekooti foʻou kuo fokotuʻu ʻi he taʻu ni, ko e mita ʻe 1.34, kia ʻAvitovi ʻAholotu ʻo e Kolisi Tonga. Ko e ua mo e mētali siliva, pea kuo ne maumauʻi ʻa e lekooti motuʻa, kia Lomani Tiesa Mausia ʻo e Kolisi Tonga. Ko e tolu mo e mētali polonise, kia Sione Tuinukuafe, Kolisi ʻApifoʻou. Midget Boys High Jump. First with the gold medals, and it's a new records of 1.34 meters, ʻAvitovi ʻAholotu of Tonga College. Second with the silver medals, Lomani Tiesa Mausia, again of Tonga College. And third with the bronze medal, Sione Tuinukuafe of ʻApifoʻou College. Mālō, Punou. Ko e puna māʻolunga ʻa e Senior Girls. Ko e ʻuluaki, pea ko e lekooti foʻou kuo fokotuʻu, maumauʻi ʻa e lekooti motuʻa, ko e mita ʻe 1.39, ʻe Mele Kei ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Ko e ua mo e mētali siliva, pea kuo ne toe maumauʻi pē ʻa e lekooti motuʻa, ko Makeleta Fiefia ʻo e Ako Māʻolunga Liahona. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Melaia Polovili, Ako Māʻolunga Tonga. Senior Girls High Jump, first with the gold medals and a new records of 1.39 meters, Mele Kei of Queen Sālote College. Second with the silver medals, which break the old records, Makeleta Fiefia of Liahona High School. And third with the bronze medal, Melaia Polovili of Tonga High School. Mālō, Punou. Ko e tolo meʻa mamafa ʻa e Senior Boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali siliva, pea ko e lekooti foʻou kuo fokotuʻu, ko e mita 14.32, ʻe Sonatane Kaufusi ʻo e Kolisi ko Tupou. Ko e ua mo e mētali siliva, Uikelotu Afeaki, Kolisi ko Tupou. Ko e tolu mo e polonise, Paula Manakofua, Ako Māʻolunga Liahona. Senior Boys Shot Put. First with the gold medals, and it's a new records of 14.32 meters, Sonatane Kaufusi of Tupou College. Second with the silver medal, Uikelotu Afeaki, again of Tupou College. And third with the bronze medal, Paula Manakofua of Liahona High School. Mālō, Punou. Ko e mētali fakaʻosi te tau foaki he hoʻatā ni, ko e tolo discus ʻa e Junior Boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Maʻu Vite, Ako Māʻolunga Tonga. Ko e ua mo e mētali siliva, Tuʻionukulave Tapueluelu, Ako Māʻolunga Tonga. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Sefanaia Fisi, Ako Māʻolunga Sā ʻAnitelū. Junior Boys Discus, first with the gold medal, Maʻu Vite of Tonga High School. Second with the silver medal, Tuʻionukulave Tapueluelu of Tonga High School. And third with the bronze medal, Sefanaia Fisi of Saint Andrew's High School. Mālō ʻUno. Fakamālō atu ʻe lava ʻa e foaki ʻo e ngaahi mētali ki he kau ikuna ʻo e ngaahi feʻauhi ko eni naʻe lava fakakakato. Fakamālō atu ki he ʻŌfisa Pule Ngāue, Potungāue Ako mo e Ako Ngāue, pehē ki he kau puleako mo e kau ʻōfisa ako māʻolunga ʻi hono fakakakato ʻo e foaki ʻo ʻetau ngaahi mētali. Fakatokangaʻi ange, ko e ngaahi mētali ʻoku tau foaki he ʻaho ni, ko e ngaahi mētali foʻou ia naʻe foaki mai pē mei he vaʻa ko eni ki he sipoti ʻa e Potungāue ʻoku nau tokangaʻi ʻa e ngaahi meʻa fakalotofonua, pe ko e Ministry of Internal Affairs. Toe fakaongo atu pē, ko kimoutolu naʻe ʻosi foaki atu e ngaahi mētali kiate kimoutolu ʻi he ʻaho ʻuluaki mo ʻaneafi. Kole atu ke mou fetuʻutaki mai leva ki he kau ʻōfisa ko eni ʻoku nau tokangaʻi ʻetau ngaahi mētali. Fakafoki mai e ngaahi mētali naʻe foaki atu ʻi he ʻaho ʻuluaki mo ʻaneafi, kae fetongi atu ʻaki ʻa e ngaahi mētali foʻou ʻo e taʻu ni. Kole atu ke mou fakaongo mai pea fetuʻutaki mai leva ke fetongi homou ngaahi mētali. Mālō. Lolotonga ko ia, te tau teuteu atu ki he ngaahi lele heat, ʻa e lele fuka motumotu, pe ko e lele fuka mita 100. So our next track event is the 4 by 100 meters relay preliminary, ko e ngaahi heat pē eni, te tau toki final ia ʻapongipongi. Kātaki e kau feʻauhi, timi lele fuka pē mei he ngaahi ʻapiako, ʻa ē ʻoku nau kau ʻi he lele fuka mita 100, lele fuka motumotu mita 100. Taliui leva he taimi ni ki he tēniti ko eni ʻoku fai e taliui, marshalling ʻi he taimi ni. ʻIkai ke toe fiemaʻu ke fai ha tōmui ki ai. Lolotonga ko ia, tau fakakakato ʻa e ngaahi field events ko eni ʻi loto malaʻe. Ko e hoko ʻa e tolu, ko ʻetau tuku moʻoni ia ʻi he ʻaho ni. Kātaki, ko e kiʻi fanongonongo eni mei he kau polisi, ki he tokotaha ko Sione Tukipili, kātaki mai muʻa ki he matapā ko eni ki ʻapi polisi, ʻoku hanga mai pē ki he grandstand, ʻoku talitali atu ai e tokotaha ai ke fakakakato ʻa e kiʻi fatongia. Mālō. Sione Tukipili. Kātaki senior girls, triple jump ʻa e senior girls. Triple jump ʻa e senior girls, kātaki ʻo fakakakato taliui pea lava atu ki he ʻoneʻone fika ʻuluaki. Ui fakaʻosi eni ki he triple jump ʻa e open boys. Ui fakaʻosi ki he triple jump open boys. Triple jump open boys, this is your last call. Triple jump senior girls. Triple jump senior girls, kātaki taliui pea lava atu leva. Mālō, tau kei 12, 12, 12. Fakamālō atu pē ʻetau kei kau fakataha atu heʻetau fakamafola hangatonu ko ia ʻo e ʻaho. Pea mo e sipoti ko eni hono 95 eni. Ko ʻetau teuteu ʻatautolu he taimi ni, ko e teuteu pē ki heʻetau event lele fakaʻosi, ʻa ia ko ʻetau lele fuka motumotu ia. Kātoa e ngaahi kalasi, pea ʻoku kiʻi lahi ange foki ʻene lele. ʻA e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e hanga atu ko eni ki he event fakaʻosiʻosi ko eni ʻoku tau fononga atu mo ia ʻi he taimi ni, ē. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi ai, koeʻuhi ko e faingamālie ko ia ʻo ʻetau fakamafola hangatonu ʻi heni mo e 87.5 FM, pehē foki ki heʻetau live stream pē. Fakamālō ai pē ki heʻetau ngaahi kautaha ʻoku tau fengāueʻaki, sponsor ʻo ʻetau fakamafola hangatonu ko eni ʻetau sipoti hono 95 ʻo e ngaahi kolisi ʻi Tonga ʻi he sipoti ko eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he malaʻe teufaiva. Fakamālō atu heni ki he fakafofonga Fale Alea Tongatapu 2 kia Semisi Sika pea mo e kautaha ko ia Five Star Company Limited. ʻOku ʻi ai ʻenau tafaʻaki ki he keita, ʻoku ʻi ai ʻenau tafaʻaki langa, ʻoku ʻi ai ʻenau tafaʻaki nō. Ka ko e malumalu kotoa ʻi he kautaha e Five Star Company Limited, fakamālō lahi e poupou mai. Fakamālō lahi eni kia ʻAlipate Tāvō pea mo e Tonga Post. ʻA e kautaha feʻaveʻaki meili ko ia ʻa Tonga pea mo e kau ngāue, koeʻuhi ko e poupou heʻetau fengāueʻaki. Ha faʻahinga meili, e tohi, pāsolo, he ʻave ki tuʻapuleʻanga mo ʻomai, fakafou ia ʻi he Tonga Post, pe ko e feʻaveʻaki meili honau vaʻa ko eni Vaololoa, pea pehē foki ki loto Nukuʻalofa. Pea ʻoku ʻi ai pē mo honau tafaʻaki ko ia e Fast Print, ʻa e print vave, ʻe lava ke print ai haʻo faʻahinga meʻa pē. Fakamālō lahi heni kia Siva, pea mo ʻIfalemi, kātoa, pea mo e Fakatoumafi Kava Tonga Trading and Finance ʻo Veitongo, pea mo Mataika Vavaʻu. Koeʻuhi ko e kautaha eni ʻoku ʻatā ke ke nō, maluʻi koloa fakatonga pe ko haʻo ngaahi koloa mahuʻinga pē. Lava lelei pē. ʻI he taimi tatau, ko honau tavi ʻonautolu e kava Tonga. Haʻo faʻahinga fiemaʻu kava Tonga pē ʻau, ha lahi, ha lahi hoʻo fiemaʻu, ko e hā e taimi hoʻo fiemaʻu, lava, Cafe Seaside Bar and Restaurant ʻi he Uafu Tāufaʻāhau ʻi Maʻufanga, ʻi ai pē mo ʻenau ke lava ke fai ai haʻo faʻahinga kātoanga pē. Ka ko ʻenau tēniti ko eni ʻi Teufaiva. Ko eni ʻoku tuʻu ia he tafaʻaki ko ia ki he gym ʻa e JT Takataka Fitness. ʻOku ʻi ai e tēniti ko ia ʻa e Harbour Deck. ʻOda pē ko hoʻo faʻahinga meʻakai ai, lava ke nau kuki atu maʻau, pea mo e inu kofi, faʻahinga inu mokomoko, lava ke maʻu atu ia ai ʻi he taimi ni ia. ʻI heʻenau tēniti, tafaʻaki ko ia ki he gym ʻa Sione Takataka, ia JT Fitness Gym, ʻa eni ko ia ʻi Teufaiva ia. Fakamālō lahi e pehē ni kia Sione Tapu, pea mo e Tapu Finance ʻo Holopeka Haʻapai. Ko e taha ia ʻetau kau sponsors, pea mo e J Tapu Finance ʻo Holopeka, fakamālō lahi atu. Ko e candidate foki eni ke fili Fale Alea ko ia Haʻapai 12 ki Nōvema. Pea ʻoku fakapale foki ʻe Sione Tapu ia e mētali koula ko ia ʻa e finemui ko eni mei Haʻapai ko Lusia Loni, fakafofonga Takuilau. ʻA ko e paʻanga 500 koeʻuhi ko ʻene fuofua koula ia ʻa Haʻapai ʻi heni, ʻi he sipoti hono 95. Toe fakapale ʻe Sione Tapu ia pea mo e Tapu Finance ʻa e fuofua koula ko ia ʻo e Takuilau ai pē, ka ko e matāpule ia ko Solomone. Mei Takuilau ai pē, ʻi heʻene lele Solomone Taufoʻou, ʻi heʻene lele mita ʻe 800 mo e 1500. ʻA ia ko e ongo pale ko eni, paʻanga 500 ko eni, mei he Tapu Finance, ʻoku pick up ia mei he ʻōfisa kolo ko ia Tofoa, meia Semisi Vea. Mei he ʻōfisa kolo ia ʻo Tofoa, ē. Fakamālō atu e poupou mo e tokoni mai ko ia ʻi heʻetau fakamafola. Fakamālō makehe heni kia Vaihola Malupō pea mo e Malupō Tyre Services, falevaʻe ko ena ʻi Hala Sālote ʻi Maʻufanga. Fiemaʻu vaʻe foʻou, vaʻe second hand, ngaohi vaʻe hoʻo meʻalele, pe ko hono fetongi, lava lelei pē. Honau vaʻa ko ia ʻi Vavaʻu ʻoku ʻiloa ko e Master Class Tyre, tuʻu ia ʻi Vaipua ʻi Vavaʻu. ʻIkai ke ngata pē heʻenau tokangaekina e vaʻe hoʻo meʻalele, ka ʻoku nau toe ʻi ai ʻenau rental car, pea ʻoku ʻi ai mo ʻenau car wash, ʻi Vaipua ia ʻi Vavaʻu. Mālō e poupou mai. Fakamālō heni ki he Christopher Finance ʻo Fatai. Kautaha nō eni maluʻi koloa fakatonga. Lava ke maluʻi ai, fai haʻo nō ai, maluʻi koloa fakatonga pe ko ha faʻahinga koloa mahuʻinga pē kia koe. Pea ʻi he taimi tatau pē foki, ʻoku nau toe lava pē ʻo hire atu ʻenau ngaahi koloa fakatonga. Lava hire atu ʻenau ngaahi koloa fakatonga ki haʻo ʻapisia, ki haʻo putu, teuteu ʻaki hoʻo putu. Hire atu ʻenau ngaahi koloa fakatonga, teuteu ʻaki haʻo mali, pe ko haʻo faiʻaho. Ka ko e konga ia e fai fatongia ʻa e Christopher Finance ʻo Fatai ia. Fakamālō lahi eni ki he Taulanga Trading and Freight Services ʻo Maʻufanga pea mo ʻAmelika Lahi. Fakamālō kia Fatima mo Tulanga, Tungafasi DJ2, ʻe poupou mai ki heʻetau fakamafola. Manatuʻi he taimi ni ʻoku lolotonga faʻo e koniteina he taimi ni. Ko e ʻoku ʻatā ke ʻave ai haʻo uta he taimi ni ki ʻAmelika. Lolotonga faʻo ʻenau koniteina he taimi ni ʻo toki tāpuni ia ki he ʻaho 28 pē ʻo e māhina ni. Pea fakafolau atu ia ʻi he ʻaho 4 ko ia ʻo Mē. Ko e fetuʻutaki ko ē ʻi Tonga ni ko Malolo Tonga, ʻi he fika telefoni ko e 876 5376, pea mo Semi Taulanga pē ʻi he 842 0419. Pea ko e fetuʻutaki ko ia ʻi ʻAmelika, kia Malia Taulanga Matoto, 650 630 6698, pea mo Fatima pē, pea mo Tū ki ʻAmelika pē, ʻi he 510 575 1161. ʻE lava ke ke fetuʻutaki ai ʻi he faingamālie ko ia. Fakamālō atu ai pē heni kia Silia Kata, pea mo e Tafe Touliki Perfume Oil. ʻA e lolo kaloni, lolo kaloni ʻene ʻalaha mo ʻene manongi, hangē ha kakala ʻoku manongi mai mei he ngaahi ngoue kakala. ʻIo, ha faʻahinga flavour ia ʻi he ngaahi lolo kaloni, ko e lolo kaloni moʻoni eni. ʻA e Tafe Touliki Perfume Oil ʻo San Francisco, ko e fika ko ia ʻo Silia ʻi ʻAmelika, ko e 951 305 2718. Fika ia ʻo Silia, ʻe fakamālō atu he poupou pea mo e tokoni mai ki heʻetau fakamafola ʻo ʻetau sipoti. Fakamālō lahi foki heni kia Paula Moimoi Lātū. Ko Paula Moimoi Lātū, pea mo e live stream atu ko eni ʻoku toe ʻalu atu pē heʻene peesi YouTube, YouTube ko ia ʻa Paula Moimoi Lātū, pea pehē foki he live stream ʻa e Tonga Vision, ʻe kau fakataha atu ai heʻetau fakamafola ko eni ʻetau sipoti. ʻE fakamālō lahi e poupou pea mo e tokoni mai, ko e kiʻi saute. Mālō ʻaupito Paula e poupou mo e tokoni. ʻE fakamālō lahi eni kia Prince Waller, ʻAmelika Lahi. Pea mo e kautaha ko ia Siva International and Siva Capital ʻo ʻAmelika Lahi. Ko e Siva International, ko e kautaha eni ia ʻoku nau hanga supply mai pe ʻoku nau fetuku mai ko ia ʻa ʻetau ngaahi koloa ko ē ʻoku tā ki ai e manulua. Kupesi ko ē ko e manulua ʻa tautolu ko ē ʻi Tonga ni, ē? ʻA ia ʻoku ʻi ai e kato, handbag, ʻoku ʻi ai mo e ngaahi meʻa teuteu, ʻoku ʻasi ai pē ʻetau manulua ai. Ko ʻenau website ko e www.shopsiva.com. Lava ke ke order mai ki ai heʻenau website, ka mau hanga ʻo ʻoatu vaka ia, ʻo mau ʻoatu vaka ia kia koe, ki ha faʻahinga tapa pē ʻo māmani. Kāinga ʻAmelika, ko ʻetau fika telefoni hena, 1-800 600 SIVA. 1-800 600 SIVA. Ko e mo ʻemau peesi Facebook, ko e Siva. Pe ko e email mai ki he support@shopsiva.com. Pe ko haʻo, ko e teuteu atu ko eni ʻetau fakamē, kāinga ʻAmelika, lava lelei pē ke ʻomai vakatahi hoʻo ngaahi koloa ko eni, haʻo fetuʻutaki mai ʻo order mai he taimi ni. Siva International ʻi he shopsiva.com. Pe ko e peesi Facebook pē ko ia ʻa e Prince Waller. Prince Waller, ʻe ke lava order hangatonu mai ki ai ki he ngaahi koloa ko ia he kautaha Siva International pea mo e Siva Capital ʻi loto ʻAmelika Lahi ia. Fakamālō lahi atu he poupou pea mo e tānaki mai ki heʻetau ngaahi kautaha ʻa ia ʻoku tau kau fakataha atu ai ko hono sponsor ʻetau fakamafola hangatonu ko ia ʻo e sipoti ko eni hono 95 ʻetau ngaahi kolisi. Kei fokotuʻutuʻu pē he taimi ni ʻetau teuteu atu ki he poupou mai ki heʻetau kautaha. Fakamālō makehe pē foki heni ia kia ʻAholotu Palanite. Ko ia fakamālō lahi atu pē heʻetau kei poupou mo ʻetau kau fakataha mai ko ia ʻi heʻetau fakamafola hangatonu ko ia ʻo e houa ni, ē. Fakamālō lahi. Fakamālō lahi pē foki heni kia ʻAholotu Palanite. Pea pehē foki kia Keleneta Lufe. Ko e ongo paionia ia ʻetau fai fatongia ko eni, tau kau fakataha atu ai, mālō e tokoni, mālō e poupou mei ʻAmelika lahi, hangē ko e lau, ko e fakafolau mai ko ia ʻo e ʻīmisi ʻo Franklin, ko e maʻa lahi atu. Mālō e poupou, mālō e tokoni, mei hena, mei ʻAmelika lahi ia. Kae kehe ko ia ʻoku tau kei teuteu atu ai pē he taimi ni ke tau hoko atu tautolu ki heʻetau ngaahi hiti ko ia ʻo ʻetau mita ē, ʻetau lele fuka, ē. ʻEtau lele fuka, motumotu, te tau kau fakataha atu ai ʻi he taimi ni. Pea ko ena ko ʻetau ngaahi kautaha. Fakamālō ia ai pē poupou mo e tānaki mai ki heʻetau ngaahi kautaha. ʻAho ni, kei ʻatā pē, ko ʻapongipongi ena, kei ʻatā pē ʻetau sponsor ʻatautolu. Fetuʻutaki mai pē koe ki he 22296, pe ko e 7766999. ʻE lava ke sponsor hoʻo kautaha ʻaʻau ia, pea toutou fakamālōʻia ai pē ia. Taimi ko ē ʻoku lele atu ai heʻetau live stream, ʻasi atu pē he screen ʻa e ngaahi kautaha ko ia ʻoku tau kau fakataha mo ia ʻi he taimi hono kotoa pē. Fakamālō atu e poupou mo e tānaki mai mo e tokoni mai. Kei fakaʻapaʻapa e ngaahi timi, pea te nau toki hū mai foki ki lalo ʻo tali ui, pea nau toki foki mai ki tuʻa ʻo hoko atu ai ʻa ʻenau teuteu ki he lele fuka. Taimi ni, ko e taimi ni, ko e tuʻu ko e taimi ni, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa kehe, ko e fakamanamanatu pē mei he faiako mo e fānau, ko ʻenau kiʻi fakamaʻumaʻu pē. Ko ʻenau fakamaʻumaʻu pē anga ʻenau fetongi, ko ʻenau kiʻi fakamaʻumaʻu pē anga ko ia ʻo ʻenau taimi, pea mo ʻenau tuʻu ko ia ke nau kau ai ko ia ki he polokalama pea mo e lele fuka, ē. Ko e ʻikai ke toe ʻi ai ha toe meʻa ia ʻe toe fiemaʻu he fānau he taimi ni, ko ʻenau kiʻi fakamaʻumaʻu lelei pē. ʻA e anga ko ia ʻenau fetongitongi e fuka, ʻai ke maau, ʻai ke pau. Fē nima ʻoku mono atu ai, fē nima ʻoku mono mai ki mui ke mono atu ai e fuka. Ko e taimi ko ē ke pukeʻi ai e fuka mo tukuange. Fē foʻi fakaʻilonga ko ē, ko e kamata ia hoʻo langa lele kae tuliʻi atu he tama ko ē ʻo mono atu e fuka. Ko e fanga kiʻi tekiniki ikiiki pē. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻi he taimi ko eni ʻoku fai ai ʻa e lele fuka. Ko ʻene kiʻi fehālaaki siʻisiʻi, ko ʻene mole ia. He ʻoku manatuʻi ko e lele fuka eni ia. Ko e lele fuka motumotu eni. Ko ʻene motu pē ko ʻene motu ia. Tuku kehe pē ka ʻoku ke fuʻu veʻevave ʻaupito ko ia he toenga kau lele ko ē, te ke lava pē ʻo toki tuliʻi. Ka ko hono moʻoni, ʻikai ke toe ʻi ai ha loki ia. ʻOku hangē ko e lau ʻa e kau pālangi, there's no room for little mistake. ʻIkai ke toe ʻi ai ha loki ia ʻe ʻatā ki ha fanga kiʻi fehālaaki iiki pehē, he ʻoku tā mo laka pē ʻalu ia ʻa e lova ia. ʻIkai ke toe tali mai kau lova ia kia koe. Ko ʻene tō ko ē hoʻo fuka, ʻikai ke nau toe tuʻu nautolu pē mai, "Ei, kātaki, mau kiʻi talitali atu ke toʻo mai hoʻo fuka ka tau hoko atu." ʻIkai. Ko e tō pē ko ē hoʻo fuka, ko hoʻo feinga hoʻo mālohi taha, ke ke toʻo e fuka ʻo toe hoko atu hoʻo lele. Ka he kuo ʻosi tuku atu e kau lele ki muʻa. Mo ʻetau fononga ko ia, ʻetau teuteu atu ko eni ki heʻetau lele fuka. Pea mo ʻetau fainolo ko ia, ʻe toki fainolo eni ʻapongipongi, ʻe toki fainolo tātuku eni ʻapongipongi. Hangē ko e mita ʻe 100, hētolo mita 100, mita 100, hētolo mita 100. ʻE toki fainolo kotoa ia ʻapongipongi ʻi heʻetau ʻaho fakaʻosi ia. ʻE toki hokohoko atu ai pē ʻa ʻetau ngaahi foaki ko ē ʻetau ngaahi pale pea mo e mētali ia. Fakamālō ko e Sponsor ko ia Tanusea Paea Group of Companies. Manatuʻi ʻoku nau ʻikai ke ngata pē heʻenau sponsor mai ko eni ʻetau fakamafola, ka ʻoku nau toe fakapale nautolu ia ki he kau ʻateleta lelei taha, best athletes. ʻA ia ko e best athletes, Takivausia Pangateau mei he Harbour Deck, ʻa e Midget, Junior, Intermediate, Open pea mo e Senior, fefine mo e tangata. ʻA ia ko e foʻi vausia paʻanga ʻe 100 ia ʻe 10 ia. ʻA ia ko e foʻi vausia paʻanga ʻe 1000 ia kuo foaki mai ʻe he Harbour Deck, pea Tanusea Paea ki he kau tuʻukimuʻa ko ē he ngaahi grade takitaha. Tau kei fakamālō pē ki heʻetau kau sponsor, ʻetau fononga mai ko ia, tau toe kiʻi fanongo ange ki heʻetau kau sponsor. Ko ia. Fakamālō ai pē ki heʻetau ngaahi kautaha ʻoku tau fengāueʻaki, sponsor ʻo ʻetau fakamafola hangatonu ko eni ʻetau sipoti hono 95 ʻo e ngaahi kolisi ʻi Tonga ʻi he sipoti ko eni ʻoku tau ʻi ai he malaʻe Teufaiva. Fakamālō atu heni ki he fakafofonga Fale Alea Tongatapu 2 kia Semisi Sika pea mo e kautaha ko ia Five Star Company Limited. ʻOku ʻi ai ʻenau tafaʻaki ki he keita, ʻoku ʻi ai ʻenau tafaʻaki langa, ʻoku ʻi ai ʻenau tafaʻaki nō. Ka ko e malumalu kotoa ʻi he kautaha e Five Star Company Limited, fakamālō lahi e poupou mai. Fakamālō lahi eni kia ʻAlipate Tāvō pea mo e Tonga Post. ʻA e kautaha feʻaveʻaki meili ko ia ʻa Tonga pea mo e kau ngāue. Koeʻuhi ko e poupou heʻetau fengāueʻaki. Ha faʻahinga meili, e tohi, pāsolo, he ʻave ki tuʻapuleʻanga mo ʻomai, fakafou ia ʻi he Tonga Post, pe ko e feʻaveʻaki meili honau vaʻa ko eni Vaololoa, pea pehē foki ki loto Nukuʻalofa. Pea ʻoku ʻi ai pē mo honau tafaʻaki ko ia e Fast Print, ʻa e print vave, ʻe lava ke print ai ha faʻahinga meʻa pē. Fakamālō lahi heni kia Siva, pea mo ʻIfalemi, kātoa, pea mo e Fakatoumafi Kava Tonga Trading and Finance ʻo Veitongo, pea mo Mataika Vavaʻu. Koeʻuhi ko e kautaha eni ʻatā ke ke nō, maluʻi koloa fakatonga pe ko haʻo ngaahi koloa mahuʻinga pē. Lava lelei pē. ʻI he taimi tatau ko honau tavi ʻonautolu e kava Tonga. Haʻo faʻahinga fiemaʻu kava Tonga pē ʻaʻau, ha lahi, ha lahi hoʻo fiemaʻu, ko e hā e taimi hoʻo fiemaʻu, lava ke nau fakakakato atu ia maʻau ʻi he kava Tonga pea mo e nō. Fakamālō lahi ai pē foki heni kia Tanusia Paea pea mo e Harbour Deck Cafe, Seaside Bar and Restaurant ʻi he Uafu Tāufaʻāhau ʻi Maʻufanga. ʻI ai pē mo ʻenau tafaʻaki e keita ki haʻo kātoanga, pea ʻoku toe hire atu pē foki e fale ke lava ke fai ai haʻo faʻahinga kātoanga pē. Ka ko ʻenau tēniti ko eni ʻi Teufaiva. Ko eni ʻoku tuʻu ia he tafaʻaki ko ia ki he gym ʻa e JT Takataka Fitness. ʻOku ʻi ai e tēniti ko ia ʻa e Harbour Deck. ʻOda pē ko hoʻo faʻahinga meʻakai ai, lava ke nau kuki atu maʻau, pea mo e inu kofi, faʻahinga inu mokomoko, lava ke maʻu atu ia ai ʻi he taimi ni ia. ʻI heʻenau tēniti, tafaʻaki ko ia ki he gym ʻa Sione Takataka, ia JT Fitness Gym, ʻa eni ko ia ʻi Teufaiva ia. Fakamālō lahi ai pē heni kia Sione Tapu, pea mo e Tapu Finance ʻo Holopeka Haʻapai. Ko e taha ia ʻetau kau sponsors, pea mo e J Tapu Finance ʻo Holopeka, fakamālō lahi atu. Ko e candidate foki eni ke fili Fale Alea ko ia Haʻapai 12 ki Nōvema. ʻOku ou fakapale foki ʻe Sione Tapu ia e mētali koula ko ia ʻa e finemui ko eni mei Haʻapai ko Lusia Loni, fakafofonga Takuilau. Ka ko e paʻanga 500 koeʻuhi ko ʻene fuofua koula ia ʻa Haʻapai ʻi heni, ʻi he sipoti hono 95. Toe fakapale ʻe Sione Tapu ia pea mo e Tapu Finance ʻa e fuofua koula ko ia ʻo e Takuilau ai pē, ka ko e matāpule ia ko Solomone. Mei Takuilau ai pē, ʻi heʻene lele Solomone Taufoʻou, ʻi heʻene lele mita ʻe 800 mo e 1500. ʻA ia ko e ongo pale ko eni, paʻanga 500 ko eni, mei he Tapu Finance, ʻoku pick up ia mei he ʻōfisa kolo ko ia Tofoa, meia Semisi Vea. Mei he ʻōfisa kolo ia ʻo Tofoa, ē. Fakamālō atu e poupou mo e tokoni mai ko ia ʻi heʻetau fakamafola. ʻE fakamālō makehe heni kia Vaihola Malupō pea mo Malupō Tyre Services, falevaʻe ko ena ʻi Hala Sālote ʻi Maʻufanga. Fiemaʻu vaʻe foʻou, vaʻe second hand, ngaohi e vaʻe hoʻo meʻalele, pe ko hono fetongi, lava lelei pē. Honau vaʻa ko ia ʻi Vavaʻu ʻoku ʻiloa ko e Master Class Tyre, tuʻu ia ʻi Vaipua ʻi Vavaʻu. ʻIkai ke ngata pē heʻenau tokangaʻekina e vaʻe hoʻo meʻalele, ka ʻoku nau toe ʻi ai ʻenau rental car, pea ʻoku ʻi ai mo ʻenau car wash ʻi Vaipua ia ʻi Vavaʻu. Mālō e poupou mai. Fakamālō heni ki he Christopher Finance ʻo Fatai. Kautaha nō eni maluʻi koloa fakatonga. Lava ke maluʻi ai, fai haʻo nō ai, maluʻi koloa fakatonga pe ko ha faʻahinga koloa mahuʻinga pē kia koe. Pea ʻi he taimi tatau pē foki, ʻoku nau toe lava pē ʻo hire atu ʻenau ngaahi koloa fakatonga. Lava hire atu ʻenau ngaahi koloa fakatonga ki haʻo ʻapisia, ki haʻo putu, teuteu ʻaki hoʻo putu. Hire atu ʻenau ngaahi koloa fakatonga, teuteu ʻaki haʻo mali, pe ko haʻo faiʻaho. Ka ko e konga ia e fai fatongia ʻa e Christopher Finance ʻo Fatai ia. Fakamālō lahi eni ki he Taulanga Trading and Freight Services ʻo Maʻufanga pea mo ʻAmelika Lahi. Fakamālō kia Fatima mo Tulanga, Tungafasi, DJ Tu, ʻo poupou mai ki heʻetau fakamafola. Manatuʻi he taimi ni ʻoku lolotonga faʻo e koniteina he taimi ni. ʻOku ʻatā ke ʻave ai haʻo uta he taimi ni ki ʻAmelika. Lolotonga faʻo ʻenau koniteina he taimi ni ʻo toki tāpuni ia ki he ʻaho 28 pē ʻo e māhina ni. Pea fakafolau atu ia ʻi he ʻaho 4 ko ia ʻo Mē. Ko e fetuʻutaki ko ē ʻi Tonga ni ko Malolo Tonga, ʻi he fika telefoni ko e 876 5376, pea mo Semi Taulanga pē ʻi he 842 0419. Pea ko e fetuʻutaki ko ia ʻi ʻAmelika, kia Malia Taulanga Matoto, 650 630 6698, pea mo Fatima pē, pea mo Tu ki ʻAmelika pē, ʻi he 510 575 1161. Lava ke ke fetuʻutaki ai ʻi he faingamālie ko ia. Fakamālō atu ai pē heni kia Silia Kata, pea mo e Tafetouliki Perfume Oil. ʻA e lolo kaloni, lolo kaloni ʻene ʻalaha mo ʻene manongi, hangē ha kakala ʻoku manongi mai mei he ngaahi ngoue kakala. ʻIo, ha faʻahinga flavour pē ʻona ia ʻi he ngaahi lolo kaloni, ko e lolo kaloni moʻoni eni. ʻA e Tafetouliki Perfume Oil ʻo San Francisco, ko e fika ko ia ʻo Silia ʻi ʻAmelika, ko e 951 305 2718. Fika ia ʻo Silia. Fakamālō atu he poupou pea mo e tokoni mai ki heʻetau fakamafola ʻo ʻetau sipoti. Fakamālō lahi foki heni kia Paula Moimoi Lātū. Ko Paula Moimoi Lātū, pea mo e live stream atu ko eni ʻoku ʻalu atu pē heʻene peesi YouTube. YouTube ko ia ʻa Paula Moimoi Lātū, pea pehē foki he live stream ʻa e Tonga Vision, ʻe kau fakataha atu ai ʻetau fakamafola ko eni ʻetau sipoti. Fakamālō lahi e poupou pea mo e tokoni mai, ko e kiʻi saute. Mālō ʻaupito Paula e poupou mo e tokoni. Fakamālō lahi eni kia Prince Waller, ʻAmelika Lahi. Pea mo e kautaha ko ia Siva International and Siva Capital ʻo ʻAmelika Lahi. Ko e Siva International, ko e kautaha eni ʻoku nau hanga supply mai pe ʻoku nau fetuku mai ko ia ʻa ʻetau ngaahi koloa ko ē ʻoku tā ki ai e manulua. Kupesi ko ē ko e manulua ʻa tautolu ko ē ʻi Tonga ni, ē? ʻA ia ʻoku ʻi ai e kato, handbag, ʻoku ʻi ai mo e ngaahi meʻa teuteu, ʻoku ʻasi ai pē ʻetau manulua ai. Ko ʻenau website ko e www.shopsiva.com. Lava ke ke order mai ki ai heʻenau website, ka mau hanga ʻo ʻoatu vaka ia, ʻo mau ʻoatu vaka ia kia koe, ki ha faʻahinga tapa pē ʻo māmani. Kāinga ʻAmelika, ko ʻetau fika telefoni hena, 1-800 600 SIVA. 1-800 600 SIVA. Ko e mo ʻemau peesi Facebook, ko e Siva. Pe ko e email mai ki he support@shopsiva.com. Pe ko haʻo, ko e teuteu atu ko eni ʻetau fakamē, kāinga ʻAmelika, lava lelei pē ke ʻomai vakatahi haʻo ngaahi koloa ko eni, haʻo fetuʻutaki mai ʻo order mai he taimi ni. Siva International ʻi he shopsiva.com. Pe ko e peesi Facebook pē ko ia ʻa e Prince Waller. Prince Waller, ʻe lava order hangatonu mai ki ai ki he ngaahi koloa ko ia he kautaha Siva International pea mo e Siva Capital ʻi loto ʻAmelika lahi ia. Fakamālō lahi atu he poupou pea mo e tānaki mai ki heʻetau ngaahi kautaha ʻa ia ʻoku tau kau fakataha atu ai. Ko hono sponsor ʻetau fakamafola hangatonu ko ia ʻo e sipoti ko eni hono 95 ʻetau ngaahi kolisi. Fakamālō lahi ai pē foki heni kia ʻAholotu Palanite, pea pehē foki kia Keleneta Lufe, ko e ongo paionia ia ʻetau fai fatongia ko eni, tau kau fakataha atu ai. Mālō e tokoni, mālō e poupou mei ʻAmelika lahi, hangē ko e lau, ko e fakafolau mai ko ia ʻo e ʻīmisi ʻo Franklin ko e maʻa lahi atu. Mālō e poupou, mālō e tokoni mei hena, mei ʻAmelika lahi ia. ʻIo, ko ia ʻoku tau kei fakamālōʻia ai pē foki ena ʻe ko ʻetau kau sponsor ia ʻo ʻetau fakamafola, ʻa ia ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he faingamālie ko ia ʻoku tau maʻu he taimi ni. ʻEtau ngaahi kautaha, mālō e poupou, mālō e tokoni mai. Ngaahi kautaha ki he ngaahi kupu felāveʻi ʻoku tau kau fakataha ai pē ai ʻi he faingamālie ʻoku tau ʻi ai ʻi he taimi ni. Hangē pē ko ia ʻoku tau fononga mai ai heʻetau fakamafola, ʻo aʻu mai eni ki he ʻaho hono tolu eni ʻetau kau mai ki heʻetau sipoti. ʻEtau kei heni fakataha pē foki heʻetau fakamafola. Vilisoni Tuiniua heni, mai heni pē. Fakakakato atu pē ʻetau kātoanga ko eni ʻetau sipoti ʻi heni ia mei he malaʻe Teufaiva. Kae kehe, Soni, ko ʻene tuʻu ko e taimi ni tau kei tali. Hangē ko e tuʻu ʻetau polokalama foki Soni he taimi ni. Naʻa tau meimei ongoʻi ʻe tautolu te tau, hangehangē te tau, heʻikai ke tau aʻu ki he tolu. Ka ko ʻene tuʻu ʻana he taimi ni. ʻIkai. Ko e ʻosi taʻu ʻe tolu ia mei heʻetau ʻasenita he taimi ni. Ko e fā eni he taimi ni ʻoku tau fakaongoongo atu ko ē ki ai he taimi ni. Kapau naʻe ʻosi pē pea hokohoko atu ai pē, ko eni vave pē ʻalu ko ē taimi, ka teʻeki ke tau sio hifo ki he ngaahi feituʻu ko ē ʻoku fakahoko ai ʻa e starter ko eni ko e lele fuka, ʻoku haʻu ha kau lele fuka ki ai. Ko ʻenau fakanofonofo mai ki hē, mahalo naʻa mita tau noa. Ko ia. Pea toki hoko mai foki e lele hiti eni. Ko ia. Te tau, ko e foʻi 400. Ko e anga ko ē ʻetau vakai foki ko ē ki he ngaahi hiti. Manatuʻi foki ʻoku tokolahi pē ʻetau fānau. Meimei e hiti ʻe ua. So ʻoku hiti ʻe ua. Hiti ʻe ua ʻetau fānau fefine mitseti. Pea hiti ʻe ua e junior, hiti ʻe tolu e junior ia. Fānau fefine, hiti ʻe ua mo ʻetau intermediate fefine. ʻA ia ko e foʻi fokotuʻutuʻu ko ē mei he hiti ki he hiti. ʻOku kiʻi lau miniti ia. ʻOku ʻikai ke pehē ke nau patō pē ʻo tuʻu hake he taimi ko ia, ē. So ko ʻetau fānau fefine ia ʻatautolu. Fānau tangata, hiti ʻe tolu ʻetau fānau tangata iiki ʻaupito ʻatautolu ia. Hiti ʻe toe tolu mo e junior ia fānau tangata. Iiki hake ʻa e junior. Pea toki ʻalu hake ai ki ʻolunga. ʻA ia ko ʻene tuʻu ʻana ko eni, ʻe toe kiʻi taimi, ʻe toe kiʻi taimi pē. Naʻa ʻoku fakakaukau foki ʻaneuhu ko e ngaahi ko e ʻosi vave ko ē ʻetau hētolo mita ʻe 400, ka fai pē mo e foaki pale, mei he foʻi vahaʻa taimi ko ē ʻo aʻu mai ki he taimi ni. Foʻi meimei houa ʻe taha ʻetau mālōlō ko ia. Ka ʻoku vave pē ʻalu ko ē taimi, kapau te tau tulituli. Mahalo ʻoku kei tali nautolu ke ʻosi e ngaahi feʻauhi ko eni ko ē ʻa e Tonga Health, hangē ko e feʻauhi ko eni Digicel. Ko ia, ē? Ngaahi feʻauhi kehekehe, nau kau foki nautolu he sponsor. ʻIo. ʻA e sipoti ko ia hono 95. Mele ka ʻoku sio ki he taʻu ni ʻi he sipoti. Naʻe kiʻi ʻikai foki ke lava he taʻu kuo ʻosi. ʻOku ʻilonga e ʻasi mai ngaahi ʻapiako. Hangē ko Takuilau, hangē ko Tailulu, ko ʻEua, ʻasi mai. Mahino pē ngaahi ʻapiako maheni ia, hangē ko Toloa, ko Fefine, ko ʻAtele. Ko e ngaahi ʻapiako ena mahino pē hangē ko Liahona. Hangē ʻoku kiʻi vaivaia mai ʻasi ʻa Liahona he taʻu ni. Ko ia. Lahi ʻenau ngaahi feʻauhi pē te nau fā place mai ai. Kae kehe mahalo ʻe toki mahino kotoa pē he ʻosi ʻetau tēpile mētali. Mahino pē foki he tuʻu ko eni, ko e fānau ʻoku nau feʻaluʻaki. ʻI ai e fānau ia he taʻu ni, te nau hiki atu nautolu ki he ngaahi ʻapiako ko ē ʻo sipoti mai mei he taʻu kahaʻu. Pea ʻoku meimei ʻi ai e taimi ʻe niʻihi ʻoku pehē, pea ʻi ai e ngaahi ʻapiako ko ē naʻe hangē ko e lava ki ai ʻoku ʻikai ke fuʻu loko fēfē he taʻu ko ē. Hū mai nautolu he taʻu ni, ʻa ia ʻoku mahino, ʻi ai e ngaahi hingoa ʻi heni naʻe hiki mai mei he ngaahi ʻapiako kehe ia. ʻO hū mai nautolu he ngaahi ako ko ia. Hangē ko e haʻu ko ē ʻa Vavaʻu mo Haʻapai. ʻO hū mai he ngaahi ʻapiako ko eni, tau fanongo pē ai hangē ko eni ko Takuilau, ʻilonga mai mei ai, ʻasi mai mei ai kau leka Haʻapai, nau ō mai hū mai ko ia, Vavaʻu ko e kau leka Vavaʻu, nau hū mai, hangē ko Tailulu, ko e ʻilonga mai ki finemui ko ena ko Fakaiku, ʻoto lata ʻi he mafi, he timi ko ē ʻa Tailulu. Ko e haʻu ia mei Vavaʻu. ʻA ia ʻoku meimei hū holo pē ʻa e ngaahi fānau mei he ngaahi motu ʻo haʻu ko ē ki heni. Pea ʻoku pehē pē, meʻa ʻoku kiʻi kakeʻi hake ai e ngaahi ʻapiako ko ia, ē. ʻOku mahino foki ē Meli, pea hangē ko e ʻapiako ko eni ko ʻApifoʻou, tokolahi nautolu haʻu pē mei Vavaʻu, tautautefito e Kēlana mo e ngaahi ʻapiako ko ia hū mai ai. Ka ko eni ko e fakamatala ʻoku ʻomai mei heʻetau MC, toe ʻetau miniti ʻe 10, pea toki kamata. ʻA ia ʻoku tau fakafuofua atu, ko e miniti ʻe 10 ko ia, ko e miniti haafe ia ʻe 2 he taimi ko ia. Pea ko ʻetau lele fuka. Naʻe toki taimi pē ke kamata ʻi he 1:30. Ko ia? ʻIo, 1:30. So, 1:30. Tau kei taimi pē tau kei taimi lelei pē ki ai, ē? Ko ia. Ka ko e 1:30, ki he 2:30, houa ʻe taha mo e konga, ʻoku tuku mai ke fakahoko ai ʻa e lele fuka ko eni, lele fuka motumotu, mita 100. Ka ʻoku ʻikai ke hangē ko e 100, ke vave hono fokotuʻutuʻu mai pe ko e 200, ka ko e lele fuka eni, kuo pau ke ʻi ai e kau ʻōfisiale, ʻi he ngaahi foʻi tuli ke fā, kuo pau ke lahi hono, hangē ko e fetongi, kuo pau ke ʻi ai hono fakatotonu e ngaahi fetongi. Ka ke kau fakaʻamu pē ʻe lava maʻu e taimi ʻa honi. Ka ko e Paʻake Teufaiva ʻoku maʻopo lelei hono nofoʻi. Ko e aʻu eni ki he taimi ko eni ʻoku toe pē foʻi event ʻe taha pea ʻosi ko ia ʻa e sipoti ʻoku kei fakaholo mai pē ʻa e nautolu ko ē kau poupou, ngaahi mātuʻa, ʻe poupouʻi ʻenau fānau ʻi he feʻauhi sipoti hono 95 ko ia ʻo e Ka ko e ngaahi ako ko ia ʻo Tonga ni. Ko e faʻahinga ʻiveni foki eni ʻa Soni ʻoku ʻikai ke fie mavahe ha taha ia mei ai. Ko e ʻiveni eni ko ē ʻoku ʻikai ke fie mavahe ha taha mei ai, lele fuka. ʻA ia ko hono ʻuhinga pē ʻoku ʻomai ai ke fakaʻosi e lele ko ia, koeʻuhi ko ʻene manakoa ko ē ki he kakai ʻa e faʻahinga lele ko eni. Ke fakaʻosi ʻaki pē ia ʻa e sipoti. Ko e faʻahinga lele fuka foki, hangē pē ko hoʻo lau. Ka ʻoku meimei toʻo mai e kau lelei taha. He ko e lele nounou foki, toʻo mai e kau veʻe vave taha. ʻOku ʻikai ke toe fiemaʻu e kau mānava lahi. Ka ke meimei ʻavalisi pē lele, toʻo mai ʻa e lelei taha, veʻe vave taha ko ia ʻi he ngaahi grade takitaha. Ko e ʻuhinga ko e lele fuka ʻoku toʻo mai mei ai e foʻi toko fā. Ka ko e lele foʻi toko taha ʻoku talifaki. Ka ko ia ko e meʻa ʻoku fie nofo pē ai ʻa nautolu ko ia kau mamata, ke nau mamataʻi, ke nau nofo ki he ʻosi ko ia foʻi event ko eni hangē ko e lele fuka. He ko e kau eni ʻi he event mālie taha ko ia ʻo ha feʻauhi sipoti pē ʻa e lele fuka. Mālie ia, he kapau naʻe pehē ia, ʻetau lele fuka tautolu ia ʻa heni pea pehē mai, ʻosi ʻetau lele fuka pea tau foaki mētali. Ko ʻene ʻosi pē lele fuka ko ʻene mātuku ia kakai. ʻIkai, mahalo ʻe ʻi ai pē kau meʻa nofo heni, ka ko e kau ʻōfisiale pē. Mo kinautolu ko ē te nau foaki mētali. He ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia ʻe nofo, ʻa ia ʻoku nau poto pē ʻa e kau, hono fokotuʻutuʻu ko eni kau organizer, hono fokotuʻutuʻu ko eni e sipoti, ke tuku e ngaahi event lelei taha mo e mālie taha ke toki tātuku ʻaki. Ko hono ʻuhinga ke ʻoua toe ʻi ai ha taha ʻe mavahe mei he Paʻake Teufaiva. Mālie, mālie ʻaupito ʻetau hanga tautolu ki he ngaahi ʻaho ni ia mo hono fakaʻosiʻosi, pea ko ʻapongipongi, ko ʻetau hanga atu ki he 100, he tolo 100, 100, ko e toe fuʻu mālie ange ia ʻa e fakaʻosiʻosi ko ē ʻapongipongi, pea toe fakaʻosi ʻaki foki e fainolo ko eni, ʻa e lele fuka ko eni ki ʻapongipongi. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ko e kāsete ʻapongipongi. Fainolo mālie foki ʻa e lele fuka takai taha ʻaneafi. Pea pehē foki ki he ngaahi event ko ē naʻe fainolo ko ē ʻaneafi. Tau teuteu atu ki hono fainolo ʻe 100 ʻapongipongi. ʻA ia ko e 100, ko e lele fuka ʻapongipongi. Hangē kiate au ko e mita 400. 400, ē? 400. ʻA ia ko e ngaahi fainolo ia ʻapongipongi. ʻIkai ke ʻaonga ke ke tō ko ia, pe te ke mamaʻo mei he Paʻake Teufaiva. Pea kapau ʻoku ʻikai, ʻoku ke kei Vavaʻu Haʻapai pe ko e kiʻi afe hake pē ko ē ki he 87.5 ʻi he kāinga ko ia Lolo Halaevalu, pe ko e fono nei ki Haʻapai. Te ke ʻuhinga lave pe ʻoku ʻi ai ha taha ʻi Haʻapai ko ena ʻoku ʻosi mai Haʻapai ia ki he Paʻake Teufaiva. Ko e foki e fānau ia Haʻapai ʻoku nau lolotonga lele pē nautolu ia. ʻA ia ko ʻapongipongi ia, ko e ngaahi event ko ʻapongipongi, ko e fainolo ia. Fainolo ko ia he tolo mita 100, pea mo e mita 110, he ngaahi kalasi takitaha, ngaahi grade kotoa ʻapongipongi, ʻi ai pea mo e fainolo ko ia mita 400 ʻapongipongi. Pea foaki leva, kamata pē ʻetau polokalama foaki mētali, haafe ko ē 12. Pea ko e fainolo ko ia ʻa e mita 100, fainolo mita 100 ʻapongipongi, ʻi he fakafuofua ki he hoko ko ia e 12. Ko e lele fuka. Ko e 1 ʻapongipongi, kamata ʻetau fainolo ko ia, lele fuka ko eni, ʻa ia ʻamanaki ko ē ke fakahoko ko eni, ʻa ia ʻetau tātuku ʻapongipongi, pea tau toki māvae leva he sipoti hono 95, ke tau fakaongoongo ai naʻe toe lahi mai e Kōviti 19, pea ʻe tipeni pē mei ai ʻetau hoko atu ko ia ʻi he tau taha. ʻI he taimi tatau foki ʻoatu e fakamālō makehe ki he Siʻikaiola Motors, pea mo e Siʻikaiola Supermarket, ʻi hono tokoni fakapaʻanga ko ia fakamafola hangatonu ʻo e hoʻatā ni, pea foki fakamālō ki he Pia Pia Feisi, pea mei ʻAmelika, moutolu ko ena ʻoku mou fiemaʻu ke hoihoifua homou kili, ko e Pia Pia Feisi ʻi ʻAmelika, te ne tokoniʻi kimoutolu. Kae foki pea mo e fakamālō makehe ki he Liufau Finance, ko e Five Star Enterprises, ko e kautaha ko ia, ko e Universal Clinic and Pharmacy, pea foki ki he kautaha ʻiloa ko ia ko Liufau Finance, ʻi ai pea mo e Siʻikaiola, pea foki ki he Noa Construction, ngaahi kautaha ia ʻoku nau lelei, ʻa e fakahoko hangatonu atu ʻa e fakamatala ko ia ʻo e ʻaho ni, pea foki pea mo e, ʻi he leʻo ko ia ʻo e Keleʻa, ʻa e tau kau fakataha pea mo e 87.5 FM, pea foki ki he ngaahi ki he live stream ʻi tuʻapuleʻanga, ʻa ia ʻoku lahi ʻa kimoutolu ko ia ʻoku mou mamata mai pē mei tuʻapuleʻanga ki he feʻauhi sipoti hono 95 ko ia ʻo e ngaahi kolisi. ʻOku ou fakatokangaʻi Melie hangē ʻoku fakaʻilonga lelei ko ena kuo ʻosi kamata ke line up mai e kau lele fuka. Movete atu pea mo e kau fetongi ko ena ngaahi tuliki takitaha. ʻO ia, kuo ʻosi maau mālie ʻenau Ngali fakahela. Kiate au, kuo pau ke u nofo ke fakakakato ʻeku fanga kiʻi nāunau ko eni. Kau toki ʻalu ki tahi. Ko e kau tama tolo lalahi taha ena, ko e Open Boys ena. Tolu ia, teuteu pē ki he tau. ʻO ia, kuo ʻosi maau mālie ʻenau tolu ia, teuteu pē ki he tau. Kiʻi maau mālie nautolu ia. Teuteu pē ki he tau. Tokoni ʻoku meimei maau mai ʻe Tangatea Foliaki, Malia Mahe, ʻo Vika Fonua pea mo Mele Puatohi. Daisy Ngoatuʻa, ʻo ʻAna Malia Mahe pea mo Latai Vaea, timi ʻa Lavengamālie, lele mei ai ʻa Konai Fukofuka, ko Jeffreen Piliu, Mele Samisoni pea mo Pania Tomu. Timi ʻa Liahona, lele mei ai ʻa ʻOkete ʻAisake, ko Lasinilata ʻAkoteu, Monika Mafi pea mo Lealofi Tongotea. Timi ʻa Maamaloa, lele mei ai ʻa Fisilose Fifita, ʻAna Tavake, Fune Mataele pea mo Angelina Tupou. ʻO e ngaahi timi ʻoku nau lele ko eni. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Hihifo, leini ua atu ʻa Tupou High, leini tolu ʻa Lavengamālie, leini fā Hahake, leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Liahona, leini ono ʻa Foʻou, leini fitu ʻa ʻEua. ʻA ia ko e ngaahi leini ia ʻoku nau lele ai. Teuteu eni ki he hiti ʻuluaki eni. Hiti ʻuluaki mei he hiti ʻe ua. Ko eni ʻoku fakaʻilonga mai e sitātā. Fakaʻilonga mai e sitātā. Teʻeki ke tau kamata, talitali fiefia heni ʻa e ʻŌfisa Pule Ngāue ʻa e Potungāue ki he Ngaahi Meʻa Fakalotofonua, CEO ʻe Mia, ko eni ʻoku ʻi heni kau fakataha mo kitautolu. Talitali fiefia koe Toketā. Teuteu ai ki heʻetau sitātā. Mo e ngaahi tokoni lahi mei he Mia ki he vaʻa sipoti ʻa e ngaahi ʻapiako. Mālō. Tau hoko atu. ʻOsi fakaʻilonga hinehina mai fuka. Toe ngaahi tuliki. Fetongi ʻuluaki. Fetongi ua, ʻio. Fetongi tolu, maau. Maau kātoa. Toe pē eni ke tuku atu. On your marks. Ona. Set. ʻIo, nau tuku atu e taimi ni matu. ʻOi, ʻiauē. Homo e fuka e kiʻi finemui ko eni mei Hihifo. Maka pē ia lele e sitātā kae tuku e fuka ia. Manu toe foki vave mai ʻo toʻo atu. Ka kuo ʻosi aʻu hake taimi ni ko e fetongi ia ki he fetongi ʻuluaki taimi ni. Fetongi ʻa Liahona. Fetongi taimi ni pea mo ʻApifoʻou. Liahona ena mo ʻApifoʻou e leini ko ia ʻi tuʻa pehē foki ki ʻEua. Nau taʻomi atu taimi ni. Liahona, ʻEua pea mo ʻApifoʻou ena ʻi muʻa he taimi ni. Hahake ena ʻoku ofi atu honau tuʻa. Nau fetongi fika ua taimi ni. Takai mai e taimi ni ʻosi taki mai taimi ni Liahona. Maʻu ʻi honau tuʻa pē ʻApifoʻou pea mo ʻEua. Liahona, ʻApifoʻou, ʻEua he taimi ni. Afe mai ko eni ki hake, fetongi fakaʻosi he taimi ni. Kei muʻomuʻa mai pē ʻa Liahona. Aʻu mai taimi ni. Fetongi mai Liahona. Fetongi mai ʻApifoʻou pea mo ʻEua. Tōmui mai kuo ʻosi motu mānoa mai ʻa Liahona ia. Toki tuli mai taimi ni ʻApifoʻou mo ʻEua ki he ua mo e tolu. Ka kuo ʻosi fakalaka mavahe ʻaupito ʻa Liahona ka mei mita 20. Liahona, fakalaka mai ʻEua ua pea ʻApifoʻou. Toki tuli mai ʻEua ia. Ka ko e tuʻu ia ko e taimi ni. Mālie ʻaupito e lele ko ia ʻa e fānau. Ka ko e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, ko e hiti pē eni, ko e hiti pē eni. Hangē ko eni ko e timi ko ia ʻa Hihifo. Timi ʻa Hihifo naʻe toki tuli mai pē ʻo maʻu mai ʻa e, mahalo haʻo fika ono ʻa ʻEua. Ka ʻo kapau naʻe ʻikai ke homo e vaʻakau e finemui ʻEua, ʻoku ou tui pē ʻe ʻi ai e faingamālie lelei ke nau pelesi mai ki muʻa, ē. Ka tau hoko atu ki he hiti hono ua eni. Hiti hono ua, ko Kuini Sālote, lele mei ai ʻa Sofiana Moala, Lovely Moala, pea mo Paea Potoi mo Makalita Puamau. Timi ko ia Tailulu, lele mei ai ʻa Suliana Kaufusi, Losa Falekaono, ko ʻAiline Fonua pea mo Vika Lotaki. Timi ʻa Takuilau, lele mei ai ʻa Lotana Kiu, Vaimoana ʻAhoafi, Malia Siakumi pea mo Pasope Sia Papa. Timi ko ia Tonga Hai, lele mei ai ʻa Losaline Tutafaiva, Mele Nonu, ko Makelesi Malafu pea mo Ann Uvea. Tonga Side School, ko Malia Tangulu, Laisa Takau, ko ʻIlaise Songoimoli, pea mo Nancy Muli. Timi ko ia ʻa Tupou Hai, ko Sālote ʻAholelei, ko Amapa Haukinima, Sisilia Mamaloa pea mo Siolupe PA. ʻE anga ʻeku vakai heni, ko e timi ko eni ʻa Tonga Side School, ʻoku ʻi ai ʻenau ongo star ʻanautolu ʻe ua ai. Ko Laisa Takau pea mo Malia Tangulu, kau ia he ongo finemui vevave ʻaupito ia ʻi heni. ʻI he kalasi ko eni. Ka ko e hangē ko e lau ko e tonu ʻoku toki vete pē mei malaʻe. Leine ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Tonga Hai ai. Leine ua ʻoku ʻi ai ʻa Kuini Sālote, leine tolu atu ʻa Tupou Hai, leine fā atu ʻa Side School, leine nima ʻa Tailulu, pea leine ono ʻa Takuilau ki tuʻa. Teuteu atu ki heʻetau hiti hono ua e fānau midget. Fetongi ʻuluaki. ʻE toki mahino pē ia ʻi heʻenau aʻu ki he tepi. Teuteu ki he hiti hono ua ʻa e midget girls. Lele fuka motumotu. ʻOsi tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga, ko e toe pē ke maau mai ngaahi tuliki. Toe fai ha kiʻi ui ki he ngaahi tuliki pe kuo nau maau mai, kei kulokula mai fetongi ʻuluaki. Kulokula mai pē mo e fetongi fakaʻosi. Teʻeki ai ke ʻasi mai ha fuka mei he fetongi hono ua, ʻio, kei kulokula mai mo e fetongi hono ua. Fetongiʻanga. Kei kulokula atu pē mo e tepi ia, kei kulokula mo e tepi. Ko ia kuo tau aʻu mai ko ē ki ai he taimi ni, tau fakanofonofo lelei pē ki heʻetau taimi e ʻaho ni, kiʻi vavevave pē ʻetau fononga ʻi he ʻaho ni. Ko e konga foki ia hono ʻunu ko ia feʻauhi ki he ʻaho ʻe fā, koeʻuhi ke tuku vave, pea vahavaha lelei ʻa e ʻiveni ko ē ʻoku lele ai e fānau, ke ʻoua te nau fuʻu helaʻia. Ko e ongo foʻi poini mahuʻinga ia ʻoku fakahoko ai ko ē ʻa hono fakahoko ʻa e sipoti he ʻaho ko ia ʻe fā. Tali atu ki he ngaahi fetongi. Mālō. Fetongi ʻuluaki, hinehina. Mālō. ʻOna fetongi ʻuluaki maau mai, fetongi ua maau, ʻoku kei kulokula mai fetongi ua. Kei kulokula mai mo e fetongi fakaʻosi. ʻOsi maau atu e starter, maau mai mo e fetongi ʻuluaki. Hinehina mai mo tolu, mo fakaʻosi. Toe pē fetongi hono ua. Hinehina mai fetongi fakaʻosi ia. Ko e fetongi hono ua ko ena ʻoku hinehina mai mo ia. Mālō, mālō starter. On your marks. Fuka kotoa e ngaahi fakaʻilonga fetongi mai ko ē, ko e fuʻu falani hina ia ʻoku taʻalo mai mo ia mei he fetongi fika ua. Set. Iop, nau tuku atu he taimi ni ki he ʻuluaki mita 100 eni, nau kei matamata tatau atu pē he taimi ni. ʻIo, vave ʻaupito e ʻasi ʻa Side School he leini ko ia loto. Side School ena leini loto, ʻosi vave ʻaupito ʻene ʻasi ʻana ia. Hangē ko ʻenau lave ki ai. Ko e kau star ena Side School ʻoku ʻi he lēvolo ia ko eni ʻa ʻenau lele ʻanautolu. ʻOma ʻaupito hono takiʻi hake Side School he taimi ni he tafaʻaki ko ia fetongi hono ua. ʻOsi fakalaka kātoa hake Side School he taimi ni. ʻA, ʻo e taimi ni ki he fetongi hono ua Side School ia. Fetongi mai he taimi ni Side School. Toki fetongi atu e toenga ia. ʻOsi mavahe motu mānoa mai ʻa e timi ia ko ē ʻa Side School he taimi ni. ʻA, ʻoku ʻi ai e fetongi fakaʻosi, ʻosi tulituli mai he taimi ni e leini ko ia ʻi tuʻa. Tulituli mai e leini ʻi tuʻa ʻa Takuilau. Pehē foki ki he toenga ko ē ʻosi motu mānoa mai ʻa Side School ia. Haʻu, fika ua mai taimi ni ʻa Tonga High. Pea mo Queen Sālote ʻi hono tafaʻaki, ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻa Side School ia. Haʻu mai ki he tepi, ʻuluaki ʻa Side School. Tuli mai mo Tailulu, ua, Tailulu, Queen Sālote. Nau fihi mai foʻi tolu ko ia ʻi he ua pea mo e tolu. Ka ko hono moʻoni kuo ʻosi mavahe ʻaupito pē ʻa Side School ia. Hangē ko ʻenau lave ki ai, ko e ongo foʻi hingoa ʻiloa ena ia mei he timi ko ē ʻa Side School, ko e Malia Tangulu pea mo e Laisa Takau. ʻOku fuʻu vevave ʻaupito e ongo finemui ko eni. Pea toe poupou pē foki ai mo ʻIlaise Songoʻimoli. Kau ia he kau tuʻukimuʻa ia he fānau midget fefine ʻi he tau ngaahi lele nounou. Naʻe ʻosi ʻilonga pē ngaahi hingoa ia ko eni ʻi he tau kau fakataha atu ko ia ʻi ai ʻi he taimi ni, ē. Teuteu atu eni ki he hiti ʻuluaki ʻa e Junior Girls. Leini ʻuluaki ki ai ʻa ʻEua, leini ua ki ai ko e Junior Girls. ʻA ia ko e leini ʻuluaki, kātaki ko e mei ʻAfoʻou, ko ia Rachel Afemui, Malia ʻAnasi, ʻIlaisa ʻAne Tukimaka, pea mo Crystal Sime. Ko e timi ko ē ʻa ʻEua ko ia ʻAnau Lopeti, Lototonga ʻEpui, Mele Nau, pea mo Mele Loni. Government Middle School ko ē Hihifo, ko ia Sabrina Fonohema, ko Quincia Tapealava, Tapaevalu kātaki, Sentila Fakapulia, mo ʻElenoa, mo Sentila Fakapulia. Hahake, kava e ako lotoloto ko ia Hahake, ʻoku ʻi ai ʻa ʻElenoa Vakaloa, ko Vaisiliva Feleti, ʻi ai pea mo e finemui ko ia ko Fakaʻānaua Veamatahau, pea mo Losaline Folau. Government Middle School, ʻa eni ko ia vahe kolo, ko ia Jennifer Moʻunga, Lily Tupou, Vika Felemi, pea mo Alison ʻElone. Ko e hiti ʻuluaki ia ʻa e Junior Girls. ʻApiako pē eni ia ʻe taha, ʻa ia, leini ʻuluaki ko ʻEua. Leini ua ko e ako lotoloto ia ʻa Hihifo. Leini hono tolu ko e ako lotoloto ia ʻa vahe kolo ia. Ko e leini fā, ʻi ai ʻa ʻAfoʻou. ʻIkai, ko e toko fā pē eni Santenu. Ko ia, timi pē eni ʻe fā. ʻA ia ko ʻEua, ongo ako lotoloto ko ia ʻa e puleʻanga, pea mo e timi ko ia Santelu. Fā pē ʻa e hiti ko eni, hiti ʻuluaki eni. ʻOku hiti ʻuluaki eni ʻa e Junior Girls. ʻA ia ko e tolu pē eni, nau fakaʻaliʻali mai ko eni. Ko e fatongia hifo ʻa e, ua, mahalo ko e hiti hono ua, ʻe ʻikai taʻe valu ia. Kae kehe, ikuna foki he timi ko e Tonga State School, ʻa e hiti hono ua ko ia ʻa e Midget Girls, ʻa ia ko e tamaiki fefine iiki ʻaupito. Kae kehe, tau foki mai eni ki he ʻamanaki ko eni ki he kamata ʻa e Junior. ʻOku kei kulokula mai fetongi ʻuluaki, kulokula mai ua, kulokula mai pea mo e tolu. Teʻeki ai ke maau mālie. Kae kehe, kei kulokula mai pē ngaahi fuka. Fakamālō ai pē foki ki he Motor Parts pea mo e Spare Parts Owners Limited, mei he fanga Punolevu, ko Mohammed Razak. Teuteu atu eni ki he kamata ko ia e Junior. Fakafofonga ko ia pea mei ʻEua. Toe hanga toe hū mai pea mo Liahona. Toe hū mai pea mo Liahona. Puke mangi. ʻAlu hake eni Tanimi ʻo toko nima. ʻAlu hake hono nima ʻa e hiti ko eni, ka ko ʻanenai ange. Santelu, ongo ako lotoloto ko ia ʻa, kai tolu pē Tanimi. ʻAlu toe hū mai pea mo Hangē ʻoku toe hiki, toe hū mai pea mo. Teʻeki ai ke pau, foki mai e timi, ʻalu atu e timi. Hangē ko Santelu. ʻIkai, ʻikai ko Santelu. Ko Tupou Hai. Leini ʻuluaki ko e ako lotoloto ko ia e puleʻanga ʻi he vahe kolo. ʻO Hihifo ʻi he leini hono ua. ʻOku teʻeki ai ke pau, ʻosi hinehina mai. ʻOsi hinehina mai e fetongi hono ua ia. So ko e meʻa eni ko ē te tau aʻu ai ko ē ki he nima ko ē efiafi. ʻOku kei fetongitongi holo pē ʻa e fānau ko eni. Ka ko e Junior. Fānau ʻi fakalāvenga mālie, ʻalu hake ki he leini ko ē hono fā. Leini ʻuluaki ko Santelu. Leini ua ko e ako lotoloto ko ia ʻa e puleʻanga he vahenga Hihifo. Leini tolu ko Vahekolo ia. Ka ko eni te tuku ʻa Vahekolo ki tuʻa, hū mai lāvenga mālie. Maʻopoʻopo ʻaupito pē Paʻake Teufaiva ʻi he teuteu atu ko eni ki he lele fuka, neongo ko e lele fakaʻosi pē foki eni, event fakaʻosi eni ʻaho ni. Ka ʻoku kei holo mai pē ʻa e haʻu ko ē ki Teufaiva. Ka ʻoku maʻopoʻopo ʻaupito ʻa hono nofoʻi ko ia Paʻake Teufaiva. Toko fā pē lele ko eni, ʻapiako pē eni ʻe fā. Ka ʻoku kei fai pē ʻa e fetukuaki holo pē eni ʻa e kau ʻōfisiale ʻi loto, toe hū atu ki ai ʻa Liahona mo ʻApifoʻou. Ka mei hoko ki he hangē ʻoku ʻosi maau mai pea mo e intermediate ia. ʻA e timi lele fuka ko ia intermediate. Kei kulokula, kei kulokula mai pē fetongi ʻuluaki, kulokula mai pē mo e fetongi hono ua. ʻOku tatau. Fetongiʻanga fakatolu, kei kulokula mai. ʻIo, kei ʻoatu pē fakamālō lahi eni ki he kautaha ko ia ko e Lavenga Finance ʻo Nakolomo. Fakamālō lahi atu pē foki heni ki he kautaha ko ia Lavenga Finance ʻo Nakolomo Halaliku, Kautaha nō, nō paʻanga, maluʻi ʻaki pē ʻa e koloa fakatonga, pe ko e meʻalele. Ko e fakaikiiki, fetuʻutaki mai pē he fika telefoni, ko e 860 9308. Ko ʻetau fika ia 860 9308, ha faʻahinga lahi pē hoʻo fiemaʻu sēniti, ʻosi laiseni e kautaha ni, ko e Lavenga Finance, ʻo Nakolo mo Halaliku. Ko e toki ʻosi eni e tolo e fakafofonga ko ē pea mei Lavenga, ko e lekooti ia mahalo ʻi he tolo sika ē, Melie. Mei faingatāmaki, mahalo pē naʻe ʻikai ke ʻilo he kau tama ʻe aʻu mai e tolo ki he foʻi mamaʻo ko eni kuo aʻu mai ko ē ki he mavahe ʻaupito, ʻaupito mei he toenga ko ē e kau tolo. ʻOku ou fakatokangaʻi foki ʻo fakatatau ki he fua ko ē ʻoku ngāueʻaki, mahalo meimei mita 55. Meimei lavea kinautolu ko ē kau ʻōfisiale mo kinautolu naʻe tuʻu he malaʻe. ʻIkai ke nau ʻilo ʻe aʻu mai ʻe fuʻu mamaʻo pē ʻa e tolo. Ko ia, ka ko e tūkunga ia ʻoku ʻi ai ko ia ʻa e, tūkunga ʻoku ʻi ai ko ia ʻa e teuteu ko ia ki he junior, lele fuka ko ia ʻa e junior girls. ʻA ia ʻoku kei toko fā pē ʻo fakatatau ki he, ʻikai, kuo fakalahi mai he taimi ni, toko ono he taimi ni. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua, ʻi ai pea mo Hihifo. Ako lotoloto ko ia Hihifo e puleʻanga, pehē foki ki Vahekolo, ʻAfoʻou, pea ʻoku ʻi ai pea mo e ako lotoloto ko ia ʻa e puleʻanga ka ko e vāhenga Hahake. Teuteu mai eni ki he lele fuka ko eni. Teuteu mai eni ki he lele fuka, kei kulokula mai e fetongi ʻuluaki. Kei kulokula mai pē ʻa e leni ʻuluaki ko ʻEua. Leni fika ua, ko e ako lotoloto e puleʻanga he vāhenga Hihifo. Leni fika tolu ko e ako lotoloto ia ʻa e puleʻanga ʻi Vaheloto ia. ʻAfoʻou, hoko mai pē ʻa ʻAfoʻou, pea toki fika nima mai ʻa e fakafofonga ko ia. Ko e ako lotoloto e puleʻanga ʻi Hahake. ʻOku ou fakatokangaʻi foki eni e fakafofonga ko ia pea mei Liahona. ʻOku nau mālōlō mai nautolu. Mahalo naʻa nau toki kau mai he hiti hono ua. Taha, toe ko ia. ʻOku ou tui pē mahalo ʻai ke nau vahevahe lelei. Ka ko e ʻapiako ʻe nima heni. ʻOku ou tui pē mahalo ko e ʻapiako ʻe nima ʻi he hiti hono ua ia. Hinehina mai ʻa e fetongi ʻuluaki, hinehina ʻa e fetongi hono ua, mo e fetongi fika tolu ko e tepi ia. Ko ia, ko e hinehina. Ko e fetongi fika tolu, maau mai pea mo e fika tolu. On your marks. On your marks. Toko nima eni. ʻApiako ʻe nima eni. Te nau fakaʻaliʻali atu heni. Vahe Hahake, ako lotoloto ʻa e puleʻanga. ʻAfoʻou, ʻi ai pea mo e ako lotoloto ko ia Vahekolo. Pea mo Vahe Hihifo, pā e fana he taimi ni, vave ʻalu hake ko ia Vahe Hahake, leni ko ē ʻi tuʻa, ka vave ʻalu atu ko ia pea mo ʻEua. Pea mo ʻAfoʻou, ʻAfoʻou he leni ko ē ʻi tuʻa, vave ʻaupito ʻalu atu ko ia ʻa ʻAfoʻou, ʻe maʻu ʻe ʻAfoʻou ia Vahe Hahake. Fetongi he taimi ni ʻAfoʻou, fetongi ʻa Vahe Hahake. Vahe Hahake fakafofonga ko ē mo ʻAfoʻou, vave ʻaupito ʻe taki ʻi he ʻAfoʻou ia. Falaka hifo ʻa ʻEua ʻi he Vahekolo. Vahe Hihifo, ʻalu atu he taimi ni, maʻu atu ʻe ʻEua Vahekolo he taimi ni, ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito ʻAfoʻou ia mo Vahe Hahake. Fetongi hifo ʻAfoʻou mo Vahe Hahake, naʻe takai hake he taimi ni ki he mita 180, kei taki pē ʻAfoʻou. ʻAlu fika e ako lotoloto ko e puleʻanga Vahe Hahake. Tōmui ʻalu atu ko ia ʻa ʻEua, kiʻi mavahe ʻaupito e ʻuluaki, pea mei he tolu. Haʻu mai taimi ni ʻAfoʻou ia. Fetongi ʻAfoʻou ki he tepi. Mavahe mai fakafofonga ko ē ʻAfoʻou. Haʻu pea mo Vahe Hahake. Toki fetongi ʻa ʻEua. Toki fetongi ʻa ʻEua. Mavahe ʻaupito mai ʻAfoʻou ia. Meimei mita nai 30. Pea toki vave ʻaupito tuli mai fakafofonga ko ē mei ʻEua. Haʻu mai taimi ni ki he mita ko ē 180. Vave ʻaupito hū mai ka ʻo ka mavahe ʻaupito ʻAfoʻou ʻi muʻa. ʻUluaki ʻAfoʻou. Ua hifo fakafofonga ko ia ʻo e ako lotoloto puleʻanga pea mei Vahe Hahake. Pea toki tolu atu ʻa ʻEua. Fā atu ʻa e Vahekolo. Nima atu ʻa e ako lotoloto ko ia e puleʻanga ʻi he vāhenga Hihifo. Lele mālie ia, fakahoko e fakafofonga ko ē mei ʻApifoʻou, talu pē ʻenau taki mei he fetongi ʻuluaki, ʻalu hifo ai pē ki he ua, tolu, pea mo e tepi, pea mo e talitali ki he fainolo ʻapongipongi. Leini ʻuluaki ko Santelu, leini ua ki ai e fakafofonga ko ē pea mei Liahona. Heat hono ua eni ʻa e Junior Girls. Mei Liahona, ʻoku lele pē mei ai ʻa Crystal Fotu, Malia Lapota, Meliame Pangai, pea mo ʻAna Tāfolo. Pea mei he Lavengamālie, ʻoku lele mei ai ʻa Sofaia Fīnau, Seini Piliu, Crystal Sili, pea mo ʻAlisi Tupou. Mei Kuini Sālote. Mei he Kolisi Kuini Sālote, lele pē mei ai ʻa Manu Hafoka, ʻOfa Napaʻa, Haso Fifita pea mo Veronica Taliai. Kata ko Veronica Talia, ko ia ko e kau fakafofonga Santelu, lele pē mei Santelu ʻa ʻAna Pekipaki, ko Haʻakeli Huihahau, Lokuati Teu pea mo ʻApikale Paea. Mei Kuini Sālote, lele pē mei ai ʻa Manatu Hafoka, ʻOfa Napaʻa, Haso Fifita, pea mo Veronica Talia. Kau fakafofonga ia, ʻamanaki ke nau fakaʻaliʻali mai eni, mei Lavengamālie. Lavengamālie. ʻO, ko e Lavengamālie ko Sofaia Fīnau, Seini Piliu, Crystal Sili, pea mo ʻAlisi Tupou. Leini ʻuluaki ʻa Santelu, leini ua Liahona, leini tolu ko Moʻunga ʻOlive. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Lavengamālie, leini nima ko Kuini Sālote ia. Toko nima, nima ʻanenai, nima eni. Nau vakai eni pe ko fē ngaahi timi te nau fainolo mai. ʻA ia ko e timi ʻe ua te nau mālōlō, taha mei he hiti ko ʻanenai, taha pē mei he hiti ko eni, tuku kehe ange ʻo kapau ʻoku vāofi ange ngaahi taimi. On your marks. Kei ʻosi hinehina mai, hinehina mai fetongi ʻuluaki, hinehina mai mo e fetongi hono ua, hinehina mai pea mo e tepi. Ko e kei kulo. On your marks. Pā e fana he taimi ni, nau mavahe atu. Vave ʻaupito ʻalu hake e fakafofonga ko ia ʻo Liahona he leini fakaʻosi ki loto. Ka ʻoku vave ʻaupito ʻalu hake ko ia ʻa Lavengamālie. Falakata Liahona ia. Falakata Liahona he fika ua. Nau aʻu he taimi ni, fetongi ʻa Liahona, tuai fetongi ʻa Liahona, tuai ʻaupito. ʻAlu hake e fakafofonga ko ia ʻa Kuini Sālote, mavahe ʻa Kuini Sālote. Toki ʻalu hifo ki ai ʻa Lavengamālie. ʻAlu hifo ʻa Liahona he taimi ni. Ka ʻoku mavahe ʻaupito ʻa Kuini Sālote ia. Aʻu mai ʻa Kuini Sālote he taimi ni, toe ko e mita 220. Aʻu mai ki he 220 he taimi ni, fetongi ʻa Kuini Sālote. Fetongi ʻa Liahona. Nau ʻalu hifo he taimi ni, nau ʻalu hifo he taimi ni he mita ko ia 180. Taki ʻaupito ʻa Kuini Sālote, mavahe mai ʻa Kuini Sālote ka ʻoku vave haʻu ko ia ʻa Liahona. Nau mavahe mei he mita 120. Haʻu pea mo Lavengamālie he leini ko ia ʻi loto. Nau aʻu mai he taimi ni toe ko e mita 120. Fetongi ʻa Kuini Sālote. Fetongi ʻa Liahona. Nau haʻu mei ai ki he tepi he taimi ni, mavahe mai ʻa Kuini Sālote. Mavahe mai ʻa Kuini Sālote ka ʻoku vave tuli mai mo Liahona. Nau haʻu he taimi ni toe mita 180. Kei taki pē ʻa Kuini Sālote. Haʻu mai ki he mita ko e 40, kei taki pē ʻa Kuini Sālote. Ua mai kia Liahona, tolu mai Lavengamālie. Haʻu mai ʻa Kuini Sālote ki he tepi he taimi ni. Haʻu mai pea mo Liahona. Haʻu mai pea mo Lavengamālie. Toki aʻu mai e fakafofonga ko ia pea mei Santelu. Lele mālie ʻaupito ia. Hangē ʻoku hiti eni ʻe tolu, ka ko e hiti ʻe ua ʻoku ʻasi ko eni. Ka ke hiti ʻe tolu ko eni, ʻa ia ʻoku hiti fika tolu eni. ʻI he junior, ʻa ia ko Tonga High, Tonga Side School, pea mo Tailulu. Hangē tau mo Tupou High, kau mai heni, ko ia. ʻApiako ʻe fā eni, te nau fakaʻaliʻali, pe ko hai, ʻa e ʻapiako ʻe valu, ʻa ia ko e te nau kau ʻi he fainolo ʻapongipongi. ʻIo, mālō Soni, ko ia ʻoku tau hoko atu tautolu he taimi ni ki he intermediate eni ia. ʻA e tau lele fuka ko eni ʻetau fānau fefine, intermediate eni ʻoku tau aʻu mai ki ai. ʻIa, ʻoku mahino pē ia, ʻoku toe ʻalu pē foki ke toe fepolepoleʻi ange ia ʻa ʻetau ngaahi fononga ʻatautolu ia. Kai. Teuteu atu eni ki he hiti hono tolu ʻa e junior. Hiti hono tolu ʻa e junior girls. Lele pē mei ai ʻa Tonga High ʻi he leini ko ia ʻi loto. Tonga High ʻi he leini ko ia ʻi loto, ko Tailulu, hoko atu Pou High, ʻi ai pea mo Tonga Side School, pehē foki ki Takuilau. Teuteu atu eni ki he hiti hono tolu ʻa e junior girls, lele fuka mita ʻe 100. Mita ʻe 100 ko e hiti hono tolu eni. Toe kiʻi lalahi ange ʻa e hiti ko eni, pea ʻoku ou tui mahalo naʻa toe kiʻi vave makehe ange e hiti ko eni. Hinehina mai fetongi ʻuluaki, hinehina mai ua, pea hinehina mai pea mo e tepi. Tonga High, Tailulu, Tupou High, Set. Tonga Side School. Pā e fana he taimi ni. Pā e fana he taimi ni. ʻI ai ʻa e false start heni. Kei ʻalu ʻosi pē kau lele ia. Kei ʻalu ʻosi pē kau lele ia. ʻOsi taki atu ʻa Takuilau ia. ʻOsi taki atu ʻa Takuilau ia. Ka toe fakafoki mai. Toe fakafoki mai ʻe he kau ʻōfisiale. Naʻe false start, heni ka ʻikai ke ongoʻi lelei he fānau. ʻOsi ʻi ai e faʻahinga ʻoku nau aʻu nautolu ʻe toe foki mai. Mole ki he foʻi ivi ko ia naʻe siʻi mei. Fakamālō ai pē foki ki he kautaha ko ia, ko e Spare Parts Owners Limited, ko e Universal Clinic and Pharmacy, pea pehē foki ki he kautaha ʻiloa ko e Five Star Enterprises, ko e Liu Fau Finance, ʻi ai pea mo e Noa Construction, Tevita Misa Fifita, pea pehē foki ki he Pia Pia Facial, pea mei ʻAmelika. Hangē ʻoku toe kiʻi, ʻe toe ʻange pē mahalo ha kiʻi taimi ke nau kiʻi mālōlō, ko e ʻuhinga ko e ʻosi kamata atu foki, ʻikai, ko ʻenau foki mai pē ke toe kamata foʻou. Nau kei fiti pē. ʻA ia hangē kiate au ʻe hū mai ʻa e Melie? Mahalo ʻoku hū mai ʻa e meʻa ia, hū mai ʻa e intermediate ia taimi ni. ʻO nau kiʻi lele kae mālōlō. Toki lele ʻi fakaʻosi e kau tama ko ē. Ko ia. Ka nau toki hoko mai nautolu ʻamui ange. Kuo ʻosi mahino pē kuo hela e kau foʻi, kau ʻalu atu ʻuluaki mo e ua ia. ʻOsi ʻenau ivi ʻanautolu ia. Fiemaʻu ha kiʻi mālōlō lelei ia. Ko ia, hū ʻetau intermediate ʻatautolu he taimi ni. Ka tau toki hoko atu. Ko e intermediate ko e foʻi hiti ʻe ua ia. Ko ʻApifoʻou ki ai ʻa Siuti Taufa, ko Malia Halapio, ko Tausiaola Vakaʻuta pea mo Foliaki Sākopo. Ko ʻEua ʻoku ʻi ai ʻa Ramon Sikaleti, ko ʻIlisapeta Moalalahi, Lusiane Kaufusi pea mo Mele Taulepa. Ko Lavengamālie, ʻoku ʻi ai ʻa Maʻata ʻAinuʻu, ʻAkata Fīnau, ko Corinne Piu, pe ko Corinna Piu, mo Sandrine Tuifua. Ko Liahona ʻoku ʻi ai ʻa ʻOfoʻi ʻAhokava, Fatai Kaufusi, Melaia Longani, ko ʻAlia Tambuna. Ko Kuini Sālote ʻoku ʻi ai ʻa Sela Pese, Litea Lātū, ko ʻAtimoa Kaufusi pea mo Sisiʻuno Tuʻutafaiva. Ko kinautolu ia ʻi he hiti ʻuluaki ko eni fānau fefine lotoloto eni. Intermediate. Naʻa tui ko e hiti pē ia. Pea tau hoko atu ki he hokohoko mai pē. Taimi tatau pē, ʻoku tau teuteu atu ko eni ki he hiti ko eni hono hoko. Kuo ʻosi fakatokangaʻi ʻe au kuo ʻosi maau mai mo ʻetau fānau tangata ʻatautolu ia ki loto malaʻe. ʻA ia kuo ʻosi taliui mai mo ʻetau fānau tangata iiki ʻaupito. Naʻa ʻosi taliui mai mo nautolu. Mai pē ui atu e ngaahi leini, ke fakapapauʻi, ko Ko e hiti totonu eni te nau feʻauhi atu ko eni. Ke tau hoko atu. Manatuʻi ko e hiti pē eni, ʻe malava pē ke toloi pē ʻa e fainolo ia hangē ko e open, pea mo e senior kapau ʻoku tokolahi lelei pē. ʻE toki tefito ia mei heni, mei ai, ē. Ko e open, foʻi hiti pē taha. Ko e senior, ʻoku hangehangē kiate au ʻe taha pē mo ia. ʻE tuʻu ko ē he taimi ni, ē. ʻE Soni, hangē ʻoku vakai ʻaku ia ko ē ki he lele fuka ko eni tamaiki fefine. Mahalo ko e ʻosi pē hiti ʻe ua ko eni pea leleʻi fakaʻosi e junior. He ʻoku ou sio au ia ki he senior mo e open, mahalo te na toki fainolo pē naua ia ʻapongipongi. He ʻoku meimei ko e foʻi taha pē ia. ʻE, hangē ʻa e fānau fefine ia. ʻA ia ko eni ʻoku ou tui pē ko eni tuʻu he taimi ni ia. ʻE hiti ʻe ua ko eni, pea fakaʻosi leva foʻi hiti ko ē ʻa e junior ko ē naʻe ʻikai ke naʻe lele ko ē ʻanenai. Pea tau hoko atu tautolu ki he fānau tangata. ʻOku ou vakai au ko e fānau tangata ʻanenai kuo ʻosi, ko nautolu eni ʻoku nau teuteu mai nautolu he taimi ni. Kiʻi tokosiʻi ʻetau ke tau hoko atu ki ai. ʻAi, ko ia, ʻa e lalahi mo e lalahi ʻaupito, ē. Kiʻi kau lelei pē ke tau tuku vave ko ē. Toe vave ange. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia he taimi ni, leine ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Liahona, leine ua ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua, leine tolu atu ʻa Lavengamālie, leine fā Kuini Sālote, leine nima ʻa Foʻou ki tuʻa. Ngaahi fetongiʻanga, maau atu. Ko ia, maau e toko nima, maau e ngaahi ako ʻe nima. Teuteu ai ke nau tuku atu he taimi ni, lele fuka motumotu, hiti ʻuluaki. Fānau fefine lotoloto. Teuteu. It's it. Iop, nau tuku atu he taimi ni ki he ʻuluaki fetongi. Nau meimei matamata tatau atu pē. Ka ʻoku kiʻi ʻilonga e ʻasi ʻa Kuini Sālote mo Liahona. Kuini Sālote ena ʻi tuʻa, Liahona ena he leini loto, nau ʻosi fakalaka hake naua he taimi ni. Fetongi ʻa Kuini Sālote, fetongi atu mo Liahona, fetongi atu he taimi ni mo ʻEua. ʻOsi tomo hake ʻi muʻa ʻa Foʻou pea mo Kuini Sālote. ʻA Foʻou ena mo Kuini Sālote muʻomuʻa, fekauʻaki ua, tolu atu ʻa Liahona pea mo ʻEua. Kuo ʻosi ofi atu he taimi ni. Fetongi he taimi ni ʻa Foʻou mo Kuini Sālote. Toki fetongi atu pea mo ʻEua mo Liahona. Afe mai eni ke fetongi fakaʻosi. Kei taki mai pē he taimi ni. Matamata tatau mai pē ʻa Foʻou pea mo Kuini Sālote. Tuli oma ʻaupito mai mo ʻEua. Ka kuo ʻosi afe mai he taimi ni ke fetongi fakaʻosi he taimi ni. Fetongi fakaʻosi. Fetongi ʻa Kuini Sālote. Fetongi ʻa Foʻou. Nau afe mai ke hangatonu. Vave ʻaupito mai ʻasi ʻa Liahona. Leini ko ia ʻi loto. Nau takai mai. Hangatonu mai ko eni. Kuini Sālote mo Foʻou. ʻA Foʻou, Kuini Sālote. Nau aʻu mai ki he toe mita 20, fakalaka mai ʻa Foʻou. Aʻu mai ki he tepi, ʻuluaki ʻa Foʻou, ua Kuini Sālote, tolu mai Liahona. Ka toki fā mai ʻa ʻEua. Mālie ʻaupito ia ʻa ʻenau fononga mai ʻanautolu ko ena. Mālie ʻaupito. Kae ko eni ʻoku vakai ʻaku ia ko ē ki heni ia. Nau meimei taimi lelei pē ʻenau lele ʻanautolu, vave. Tefito ia mei he hiti ko eni hono ua, pe ʻoku fēfē ʻenau taimi, ʻe toki toʻo mei ai e valu tuʻu ki muʻa. Ke nau tāpepa ʻi he fainolo ki he efiafi ʻapongipongi. ʻA ia ʻoku tau pehē pē ko e taimi pehē ni ko e efiafi ʻapongipongi, ko ʻetau toki teuteu ia ke kamata. Kae kehe, he hiti hono ua ko eni ʻoku lele ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa Santelu, ko Pisila Paea, Mele Taumoepeau, ko Tangi Toupili Manakofua, pea mo Jennifer Haukinima. Ko Tailulu, ʻoku ʻi ai ʻa Uikelotu Matealona, Moʻui Tuʻiono, ko Rosely Vea, pea mo Sunshine Tukuafu. Takuilau, ʻoku ʻi ai ʻa Tongaʻone Maʻafu, ko Lusiane Manumuʻa, Malia Pouono, pea mo Sangata Fili. Tonga Hai, ʻoku ʻi ai ʻa Tupou Hikilā, ʻAnita Hūfanga, Grace Fotu, pea mo Mafi Fangatua. Tupou Hai, ʻoku ʻi ai ʻa ʻElisi Afu, Lesi ʻElitai, Tonga Tamoʻua, pea mo Sālote Tuʻifua. Leine ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Tonga Hai. ʻA ia ʻenau leine ʻuluaki mo ʻenau toe veʻe oma. Leine ʻuluaki ʻa Tonga Hai, leine ua ʻa Santelu, leine tolu ʻa Tupou Hai, leine fā Tailulu, leine nima Takuilau ki tuʻa. Ko ia eni ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Teuteu ai ki heʻetau hiti ʻo e fānau fefine lotoloto eni. Hiti ʻetau fānau fefine lotoloto. ko e start, ka ko e fainolo ʻapongipongi. Hiti fakaʻosi eni. Hiti hono ua ia. Hangē ko ʻenau lave ki ai, ʻosi eni pea Ko e 22 ko e meʻa fana start ʻa e sipoti. Hoko atu tautolu ia ki heʻetau fānau tangata. Kei kulokula mai e ngaahi fetongiʻanga. Hiti hono ua eni Intermediate Girls, ngaahi fetongiʻanga. Lane 1, Tonga High School. Lane 2, Saint Andrews. Lane 3, Tupou High School. Lane 4, Tailulu. Lane 5, Takuilau. Kei toe kiʻi māmālohi mai vāvā mai e ngaahi ʻapiako heʻenau fakakaekae. Heʻene tuʻu ko ē he taimi ni. Ko e tuʻu ko ē he taimi ni tau tulituli lelei pē, tau taimi lelei pē tautolu ia ki he tolu. Tau taimi lelei pē tautolu ki he tolu. Ko ʻenau nau tuʻu, ko ʻenau ngaahi tuʻuʻanga he taimi ni. Teuteu ke nau lele ai. Tonga High, Sanitelu. Set. Tupou High. Tailulu pea mo Takuilau. Nau tuku atu he taimi ni ki he ʻuluaki mita ʻe 100 he taimi ni. Vave ʻaupito ʻilonga pē ʻasi ʻa Tonga High he leini ko ia ʻi loto. Tonga High ʻoku tulituli atu, ʻoma ʻaupito ʻene maʻu atu ia Sanitelu. Nau aʻu atu eni ki he fetongi ʻuluaki he taimi ni. Fetongi atu ʻa Tonga High, fetongi ʻa Tupou High, fetongi atu ʻa Tailulu pea mo Takuilau. Nau fetongi kātoa. Nau ʻunu mai ko ē ki he afe hangatonu he taimi ni, kei taki mai pē he taimi ni ʻa Takuilau, Tailulu, Tonga High ena. ʻOma ʻaupito ʻasi ʻa Tonga High leini ko ē ʻi loto. Fetongi he taimi ni, ʻuluaki fetongi ʻa Tonga High ia. Fetongi ʻa Takuilau pea mo Tailulu. Nau afe mai ko ē ke aʻu ki he piko he taimi ni ki he 150. ʻOsi kamata ʻunu mai Tonga High he taimi ni ke fakalaka. Fakalaka mai Tonga High he taimi ni. Takuilau, Tailulu pea mo Tonga High. ʻUluaki fetongi mai taimi ni. Fetongi ʻa Tonga High. Fetongi mai Takuilau. Fetongi mai Tailulu. Motu mānoa mai Tonga High he taimi ni. Tonga High, Tailulu pea mo Takuilau. Tuli mai Tailulu ki he fika ua. Ka kuo ʻosi mavahe mai ʻa Tonga High ia. Mavahe ʻaupito ʻa Tonga High ia. Aʻu ki he tepita taimi ni. Tonga High, Tailulu, Takuilau, pea toki Tupou High. Pea ko Sanitelu eni ʻoku aʻu mai mo ia. Mālie ʻaupito ʻa ʻenau foʻi lele ʻanautolu ko eni. Hangē pē ko ʻenau lave ki ai, ko Tupou Hikilā pea mo ʻAnita Hūfanga, ko e ongo hingoa ʻiloa ia ʻi he intermediate, ʻi he fānau timi ko ē ʻa Tonga High ia, ʻa ia ʻoku tau ʻi ai ko ē ʻi he taimi ni. Ka ʻoku tau ʻunuʻunu atu pē foki tautolu ia ki ai he taimi ni. Soni, fakaʻosi ʻa leva hoʻomou foʻi hiti ko ena teʻeki ke ʻosi ʻanenai. Teuteu atu eni ki he hiti fakaʻosi ko ia ʻa e Junior Girls. ʻA ia ko e hiti foki ko eni naʻe false start ʻanenai. Pea naʻe tuai hono fakafoki mai ka kuo ʻosi aʻu atu e fānau ia ki he meimei vaeua. Ko eni tuʻutuʻuni ʻe he Komiti Sipoti ke nau kiʻi mālōlō kae hū hake intermediate ʻo lele. Hili pē eni te tau hoko atu pē tautolu, hangē ka te u sio ki he hili pē eni, mahalo te tau hoko atu pē tautolu ki he Midget Boys. Ko e senior mo e open ʻi he tamaiki fefine, mahalo ʻoku tokosiʻi ʻikai ke maʻu e tokolahi ko ia. Ka tali fainolo pē ʻapongipongi. Tonga High ʻi he leini ko ia ʻi loto, leini tapu ʻe taha ko ē ʻi loto. Leini ʻuluaki ʻo Tonga High, leini ua ko Tailulu, leini tolu ko Tupou High, leini fā ko Tonga Side School, leini nima ko Takuilau. Teuteu atu eni e finemui ʻe toko nima ko eni ke nau veipa, ko hai ʻe ʻuluaki, ua pea mo e tolu, pe ko e taimi lelei taha ki he fainolo ʻapongipongi. Aʻu mai eni ki he tātāiku ʻo e ʻaho hono tolu ʻo e feʻauhi sipoti hono 95 ko ia e ngaahi ako. Leini ʻuluaki ko Tonga High, leini ua ko Tailulu, leini tolu ki ai ʻa Tupou High, leini fā ko Tonga Side School pea mo Takuilau. ʻOsi hinehina mai, hinehina mai e ʻuluaki, hinehina mai fetongi fika ua, hinehina mai pea mo e fetongi ko ia ki he tepi, on your marks. ʻApiako ʻe nima, Tonga High, Tailulu, Tupou High. That's it. Nau pā e fana he taimi ni, mavahe atu ʻa Takuilau he leini ko ē ʻi tuʻa. Vave ʻaupito e hū atu ko ē ʻa Tonga High mo Tailulu he leini ko ē ʻi loto. Ka ko Tupou High ʻi he leini fika tolu. Vave ʻaupito e ʻalu atu ko ia ʻa Tonga High pea mo Tailulu. Ka ko fetongi ʻa Takuilau, fetongi mo Tonga High. Tuai fetongi ko ia ʻa Takuilau. Vave ʻaupito e ʻalu hake ko ia ʻa Tonga High he leini ko ē ʻi loto mo Tailulu. Ka ʻalu Tailulu ki he mita ko ē 250, ʻosi mangamanga lalahi ʻa Tonga High. Kei taki pē ʻa Takuilau. Naʻa ʻalu hifo taʻe 5 mita ko 200, Fetonga Takuilau, Fetonga Tonga Hai, Fetonga Tailulu, tuʻu ai Fetonga Tailulu, ʻalu hifo Tonga Hai ia pea mo Takuilau. ʻAlu hifo naua ki he mita ko ē 180 he taimi ni, hū hifo Tonga Hai, vave ʻaupito ʻalu hifo Tonga Hai. Haʻu mei he mita ko ē 140 kei taki mai Tonga Hai ia, fekau ʻe he meka ʻa Takuilau, tolu meka Tailulu, kau vave haʻu Tailulu. Vave haʻu Tailulu he laine loto, fetongi mai Tonga Hai, fetongi Takuilau, fetongi Tailulu. Nau haʻu e hangatonu ke tepi, vave haʻu ko Tailulu. Meimei humu mai fafanga mei Takuilau. Vave haʻu ko Tailulu ka kuo ʻosi mavahe mai Tonga Hai meimei mita 10. Haʻu mei he mita 20 pea ke tepi kei taki pē Tonga Hai, ua mei Tailulu, tolu mei Takuilau, fā mei Tonga Side School. Nima mei ai, fafanga ko ē mei Tupou Hai. Langa Tonga Hai, ua Tailulu, tolu ʻa Takuilau, pea ko e fā mai leva Tonga Side School, pea nima mei ai ʻa Tupou Hai. Lele mālie ʻaupito eni, fakahoko ʻe he Junior Girls. Tau kamata ʻi he midget, midget boys. ʻI he tamaiki tangata iiki ʻaupito eni, kau eni, lele mālie ʻaupito, lele ko ē fānau tangata. He ko e lele eni e fanga kiʻi pēpē, tau hanga atu ko ē ki ai. ʻE tau hoko atu he taimi ni ʻi he hiti fika ʻuluaki ʻa e midget boys. Midget boys. Lele fuka, mita ʻe 100, ʻa e tamaiki tangata iiki ʻaupito, pe ko e midget boys. ʻAfoʻou, lele pē mei ai ʻi he vakai foki loto, ko e ako lotoloto ko ia ʻa e puleʻanga, ʻi he vāhenga Hahake, ʻa ia ʻoku lele pē mei ai ʻa e fakafofonga ko ia, ko Sione Faletau, ʻAisake Vailea, mo Stan Tupou, pea foki kia, ko ia ʻAisake Faletau, Stan Tupou, James Moala, pea foki kia Taulongo Ponitini. ʻAisake Vailea, Stan Tupou, James Moala, pea mo Taulongo Ponitini. Ko e fakafofonga ko ia pē mei he ako lotoloto puleʻanga Hihifo, lele mei ai Salai Tuinavai, ko Joven Toʻa, Leli Faʻavae pea mo Sione Faletau. Pea mei ʻEua, lele pē mei he funga fonua ʻa Mangisi Tuiʻone, Penaia Tafea, Christian Fatai, pea mo Langakali Faʻaivalu. Pea mei ʻAfoʻou, lele pē mei he fakafofonga ko ia ʻAfoʻou, lele pē mei ai ʻa Falakiko Helu, Pita Taufa, ko Mani Tuiaki pea mo Sione Tuʻinukuafe. Ko e kinautolu ʻoku ʻamanaki ke nau fakaʻaliʻali mai. Mo e ako lotoloto ko ia vahe kolo, ʻoku ʻi ai ʻa Taulango Ponitini, Maʻake Pulu, Lotolua ʻAholelei, pea mo Sosaia Setefano Lavakauate. Ko Maʻake Pulu, kātaki ko Maʻake Pulu, ko Lotolua ʻAholelei, pea mo Sosaia Setefano, pea mo Lavakauate. Maau mālie mai, fuka kulokula mai fetongi ʻuluaki, maau mai e ʻuluaki. Maau mai pea mo e fetongi ko ia hono ua, toe tau tepi. Ha e tuʻunga ko ia ʻa e fuka ko ia tau tepi ka kuo maau e sitāta ia. Maau mai mo e fetongi ʻuluaki, toe tau fetongi hono ua, toe tau fetongi hono ua, kei teʻeki ai ke mahino mai. Lele heni ngaahi ako lotoloto ko ē ʻa e puleʻanga ʻe tolu, ʻa ia ko Hihifo, Hahake mo Vahekolo. Pea pehē foki ki he fakafofonga ko ia pē mei ʻAfoʻou, ʻEua, ʻa ia ko ia. ʻAfoʻou pea mo ʻEua, pea toenga leva ko e ngaahi ako lotoloto ko ia ʻa e puleʻanga. Hiti hono ua ia Takuilau. Fetongi ʻuluaki, maau e fetongi ua. Maau pea mo e fetongi. Toko nima te nau fakaʻaliʻali mai he ako lotoloto ko ē puleʻanga ʻi he vahenga Hahake, ako lotoloto puleʻanga he vahenga Hihifo, ako lotoloto puleʻanga he vahenga Kolo, ʻi ai pea mo ʻEua, pea mo ʻAfoʻou, kau talavou eni nau kei iiki ʻaupito. That's it. Kātaki ʻo. Hangē ʻoku toe kiʻi ʻikai ke fiemālie e kau ʻōfisiale ʻi he tuʻunga naʻe ʻi ai. ʻIkai ke hinehina, hinehina toe fuka. On your marks. Toko nima. Ako lotoloto puleʻanga ʻe tolu. Pā e fana he taimi ni. Mavahe atu. ʻAlu atu ako lotoloto ko ē puleʻanga ʻe taha he vahenga Kolo ʻe tau ʻi he leni ko ē ʻi tuʻa kau. Vave ʻaupito ʻalu atu ko ia Hihifo. Vave ʻaupito ʻalu atu ko ia kiʻi pēpē mei Hihifo. ʻI he ako lotoloto ko ē puleʻanga. Fetongi ʻa Hihifo. Tuai fetongi ʻa Hihifo. Fetongi ʻa Hahake ia. ʻAlu atu pea mo ʻEua. ʻAlu hake ʻEua kau. Vave ʻaupito ʻalu hake ko ē ʻAfoʻou. ʻAfoʻou. ʻAlu hake ʻAfoʻou. Toe mita 250 ʻoku hū he fakafoʻou ke fika ua kau. Vave kei taki pē ʻa Hahake. ʻA Hihifo kātaki. Kei homo mai ʻa Hihifo ki mui. Tuai ʻaupito fetongi. Hū hake ʻAfoʻou ia. ʻAlu hake pea mo e Vahekolo. Nau ʻalu hake nautolu ʻi muʻa. Ka kuo vave ʻa e tulituli hifo e fakafofonga ko eni ʻEua. Vave tuli hifo e fakafofonga mei tuai ʻenau fetongi fuka. Vave ʻaupito haʻu ko ē ʻa Foʻou ia. Fetongi maʻa Foʻou ia. Fetongi maʻa Foʻou. Fetongi mai ʻe Vaehake. Naʻe toki tataʻo mai ʻa Foʻou mo Vaehake. Muʻomuʻa mai Vaehake, fakaua mai ʻa Foʻou. Haʻu ʻa Foʻou, toe mita 70 pea ko e taimi ni ke taki pē ʻa Foʻou. Haʻu ʻa Foʻou, ʻa Foʻou, ua mai ki ai ʻa Vaehake. Tolu mai ki ai ʻa Vaehifo, ʻEua ni te. Fakafekiki mai mo ʻEua, ʻalu mai mo ʻEua. Mālie lahi e lele ko ē ʻa e fānau iiki ko eni. Kau ko e tefito ki he lele ʻa e fakafofonga ko ē mei ʻEua kiʻi pukupuku pē, kiʻi siʻisiʻi ka ko e lele. Toki vete pē mei he satelaite mei ʻolunga mo e faitā. Hoko tautolu ia ki he hiti hono ua. Hoko tautolu ki he hiti hono ua ko ia midget, hiti ʻe tolu midget ʻi he ʻaho ni. Hiti ʻe tolu e midget. Hoko atu eni ki he hiti hono ua. Hiti hono ua eni, tau hoko atu ko ē ki ai. ʻOku toe mālie ange e taimi ʻoku fakaʻaliʻali ai e kau poupou ia. ʻOua. Leini ʻUlaka Tailulu. Leini ʻUlaka Tailulu. Leini ʻUlaka Tailulu. Leini ua ko Lavengamālie. Leini ua ko Lavengamālie. Ka kiʻi kuo toʻo he kau poupou ia e tokanga ko ia e matanga. Kiʻi seiki e kau poupou. Kae kehe. Leini ʻUlaka Tailulu, leini ua ko Lavengamālie, leini tolu ko Liahona, leini fā ko ia Takuilau, leini nima, ʻa ia ko ia ʻa Moʻunga ʻŌlive. Tau teuteu tautolu ki he hiti hono ua, ʻa e midget boys. Hiti hono ua ʻa e midget boys. Tau teuteu atu. Toko nima, toko nima e hiti ko eni. Tailulu he leini ʻuluaki, Lavengamālie he leini hono ua, Liahona he leini hono tolu, leini fā ko Takuilau, leini nima, ʻoku ʻi ai e fakafofonga ko ē mei Moʻunga ʻŌlive. Hiti hono ua, ʻa e midget boys. Leini fika nima ko Moʻunga ʻŌlive. Ko e Māmaloa, Māmaloa Loumaile. ʻA ia ko e ako Māmaloa ia. ʻI he leini hono nima. Tailulu, leini ʻuluaki, leini ua ko Lavengamālie, leini tolu ko Liahona, leini fā ko Takuilau, leini nima, maʻu ʻuluaki, maʻu ua, maʻu mo tolu. Teuteu mai eni ki he hiti hono ua ʻa e midget boys. Tailulu, Lavengamālie, Liahona, Takuilau, pea mo Māmaloa. Māmaloa Side School. Teuteu atu eni ki he hiti hono ua ʻa e midget boys. Māmaloa Side School. ʻIo, maʻu. Tailulu, e leini ʻuluaki. Lavengamālie, e leini hono ua. Liahona, e leini hono tolu, Takuilau, pea mo Māmaloa. Maʻu lelei. Hiti hono ua. Pā fana he taimi ni. Mavahe mai kau toko nima ko eni. Vave ʻalu hake ko ia fakafofonga ko ia pea mei Liahona mo Takuilau. Nau ʻalu atu, nau kei mata tatau pē eni. Kau Tailulu. Fetongi ʻuluaki, nau ʻalu atu fetongi ʻuluaki, fetongi Takuilau, fetongi Liahona. Nau ʻalu hake taimi ni he mita ko 200. Mavahe foki ai Takuilau pea mo Māmaloa. Takuilau, Māmaloa mo Liahona. Nau ʻalu hake pea mo Tailulu he leini ko ē loto pea mo Lavengamālie. ʻAlu atu e toko tolu ko eni. Vave ʻaupito ʻalu atu ko ia. Fetongi Liahona, fetongi Liahona, fetongi Māmaloa, fetongi Takuilau. ʻAlu hake Takuilau he leini ko ē ʻi tuʻa. Nau vave ʻaupito hū mai ko ē Liahona. Haʻu Liahona he leini ko ē ʻi loto. Kiʻi mavahe mālie hono meimei mita naʻe 3 pe 4 mei he ua pea mo e tolu. Ka ko e taimi, haʻu ki he fetongi fakaʻosi. Fetongi ʻa Liahona, fetongi ʻa Liahona, haʻu ʻa Liahona. Mita 80 he taimi, haʻu he mita 80. Naʻa ʻomai taimi kau vave haʻu ko ia ʻa Mavaloa, vave ʻa Vutetuli Mavaloa mo Takuilau. Naʻa ʻomai taimi mita ko e 30, kei taki mai pē ʻa Liahona. Haʻu ʻa Liahona, ʻuluaki mai Liahona, ua mai kia Mavaloa, tolu mai Takuilau, fā mai Tailulu, nima mai ʻa Lavengamālie. Lele mālie ʻaupito ia. Mālie ʻaupito pea tonu ʻa e fetongi fuka. Nau ʻalu hake mata tatau pē fetongi ʻuluaki, pea ne toki fakafaikehekeheʻi pē ʻi heʻenau haʻu ko ia he fetongi hono ua, vave ʻaupito hono takiʻi mai ʻe he matāpule ko ia ʻa e fetongi hono ua. Mālie ʻaupito e kau fakakēkē ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻilonga e takitaha mamahiʻi hono kolisi. Pea pehē ke mou mamata mai ʻi he māfana ko ia ʻa Teufaiva. Hiti fakaʻosi eni ʻa e Midget Boys. Hiti fakaʻosi eni ʻa e Midget Boys, hiti hono tolu eni. Lele mei ai Kolisi Tonga mei ʻAtele, Kolisi ko Tupou mei Toloa, Tonga High, Tonga Side School pea mo Tupou High. Ko ia, lele mālie eni, ko e ngaahi ʻapiako mahino eni, hangē ko Tonga High, ko ʻAtele, ko Toloa, ʻa ia te nau fakatētē mai ʻi he foʻi hiti ko eni. Mei ʻAtele, lele mei ai Alexander Hafoka, ko Lomani Teisa Mausia, ko Siaosi Mafi pea mo ʻAvitoti ʻAholotu. Mei Toloa, lele mei ai ʻo Siaosi ʻAisea, Tene ʻo Vaea, ko Sione Tupou, pea mo Sione Telefoni. Mei Tonga High, lele mei ai ʻa Quinton Foliaki, Sione Sitapa, Kikiloi Lokolusa, pea mo Filon Teisi Lātūʻila. Pea mei Tonga Side School, lele mei ai ʻIsileli ʻAholelei, Heseti Tau, Lutini Tupou, pea mo Senituli Maliukaetau. Tupou High, lele mei ai ʻOfa Mafua, Sione Tamoʻua, ʻOfa Tauelangi, pea mo Viliami Vameilau. Ko e nautolu ia ngaahi ʻapiako. Ko e fahulu. Ko e kau tangata ia ke fai hono siofi e timi ko ia ʻa Tonga High. Tonga Side School. ʻI ai ʻa e matāpule ko ia ko ia Senituli Maliukaetau. Star ia ʻi he Midget. Ko eni kuo ne sitataʻi mai, kuo ne kamataʻi mai ʻa Tonga Side School. Timi ko Tonga Side School ki ai ʻa Senituli Maliukaetau, ko Lutini Tupou, Heseti Tau pea mo ʻIsileli ʻAholelei. Ko e Kolisi ko Tupou mei Toloa. Lele pē mei ai ʻa ʻOsaiasi ʻAisea, Tenio Vaea, Sione Tupou pea mo Sione Telefoni. Mei he Kolisi Tonga mei ʻAtele ko Alexander Hafoka, ko Lomani Teisa Mausia, Siaosi Mafi pea mo ʻAvitovi ʻAholotu. Timi ko ia Tupou High, ko ʻOfa Mafua, Sione Tamoʻua, ʻOfa Tauelangi, pea mo Viliami Vakameilau. Ko e kinautolu ia, ʻamanaki ke nau fakaʻaliʻali mei heni, ʻikai foki ke lau kovi he taha ki he timi ko ia ʻa ʻEua. ʻA ia ko e fatongia ʻi fai timi ko ia ʻa ʻEua, ʻoku lele pē mei ai. ʻIkai, hangē te u ko Moʻunga ʻŌlive. ʻI he Falani. ʻIkai kehe, ko ia, ko Tupou High. Tupou High, Tonga Side School, Tonga High School, Toloa pea mo ʻAtele. Tupou High. Ka ko Senituli eni. Ko Senituli Maliukaetau. Pā fana he taimi. Mavahe atu. Ki tuʻa e laka Senituli ka voma atu pē ne tuli atu ko e kau lele he taimi. ʻAlu atu ʻa ʻAtele. Ka ko e leni ko ē ʻi tuʻa ko Toloa. ʻAlu atu ʻa Toloa ia. Fetongi ʻuluaki ʻa Toloa. Fetongi ʻa Toloa he taimi. ʻAlu atu mo Tonga High. Fetongi ʻa Tonga High. Tuai atu ko e fetongi ko ia Tonga Side School. Vave ʻaupito ʻalu hake ʻa ʻAtele. ʻAlu hake ʻa ʻAtele he leni ko ē ʻi loto. Vave ʻaupito hono tuli hake ʻa ʻAtele ʻa Toloa. Ka ko e ʻalu atu mo Tonga High leni ko ē ʻi tuʻa, tuai e fetongi ko ē ʻa Tonga Side School, fetongi ʻa Toloa, fetongi ʻa ʻAtele. Ka ʻalu he taimi ni mita ko ē, 180 he taimi ni, nā mata tatau hifo. Toho maʻa maʻa Toloa mo ʻAtele, ka kuo mavahe maʻa ʻAtele. Ka mei he taimi ni toe ko ē mita 180, ke taki mai pē ʻa ʻAtele he taimi ni, mavahe maʻa ʻAtele, fetongi ʻa ʻAtele, fetongi ʻa Toloa. Nā haʻu he taimi ni mita ko ē 100. Ka toho maʻa maʻa, nā mita ko ē 100, ka mita 90, taki maʻa ʻAtele. Toho maʻa Toloa, ka Pale mo Tekuli Tangataoa. Kau tele ki takai ʻAvenoa. Ke taki pē ʻAtele Talimi. Kau mo Toloa. Ke taki pē ʻAtele. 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 ʻAtele Toloa. Kau kia Tonga Side School, Tonga High. Pea mo e fakafofonga ko ia mei Tupou High. Lele mālie ʻaupito eni. Tuai e fetongi ko ia Senituli, pea mo e tangata ko ia mo e fetongi hono ua ko e Tonga Side School, nau kiʻi tōmui ai kae vave ʻalu hake ko ia ʻAtele, fetongi lele ʻAtele, toki tuli mai ʻa Toloa. Lele mālie te tau sio ʻapongipongi ʻi he fainolo mālie ʻaupito ʻa e tamaiki tangata iiki, ko e Midget Boys, ʻi he lele ko ia, lele fuka mita ko ia ʻe 100. Ni mālie ʻaupito e lele ko eni, ʻetau fānau iiki, ʻi he kalasi ko eni ʻo e Midget, pea ko eni kuo tau aʻu mai tautolu ki ai ko ē he taimi ni ia. Tau ʻunu tautolu he taimi ni ki heʻetau junior. ʻA ia ko ʻetau fānau junior ʻo e fānau tangata. Ko ia te tau hoko atu ki ai. ʻO, junior. Fānau junior, ʻoku ʻi ai ʻetau heat ia ʻatautolu ia ʻe tolu. ʻEtau fānau junior, ʻoku ʻi ai ʻetau heat ʻe tolu. ʻO e heat ʻuluaki eni ʻoku fokotuʻutuʻu he taimi ni. ʻOku ʻi ai ʻa ʻApifoʻou, lele mei ai ʻa ʻInoke Fatai, ko Sefo Mailangi, Christopher Havea mo Tama Ongosia. Timi ko ia ʻEua, ʻoku lele mei ai ʻa Tevita ʻAles, ʻo Stanley Taufuʻi, Lutoviko Hafoka pea mo Soape Hungalu. Timi ʻa Hihifo, Sione Tupou, ko ʻAisea Lakei, ʻo Feʻao Fakahokotau pea mo Manatu Pakisika. Ko e timi ʻa Hahake, ʻoku lele mei ai ʻa ʻAisea Vailea, ko Stan Tupou, James Moala, mo Taulongo Ponitini. Ko e timi ko ē ʻa Vaheloto, ʻoku lele mei ai ʻa Fotu Palanite, ko Leine Uepi, pea pehē foki ʻa Sione Afu mo ʻIlaiū Lonani. ʻA ia ko e ʻuluaki heat ia, ʻi he heat ʻe tolu ʻetau fānau junior. ʻI he lele fuka motumotu ia, ko ʻetau vakai ko ē ki loto malaʻe leva. Ko e leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Hihifo. Ko e leini ua ʻoku ʻi ai ʻa ʻApifoʻou. Ko e leini tolu ko Vahekolo, leini fā Vahehahake, leini nima leva ʻa ʻEua. ʻO ia, ko e anga ia ʻenau tuʻu. Hihifo, ʻApifoʻou. Hihifo, ʻApifoʻou, Vaheloto, pea ko Vahekolo. Vahekolo, ʻEua. Get set. Ki tuʻa, tuku atu he taimi ni ʻuluaki mita 100, nau kei matamata tatau atu pē. Vave ʻaupito e langa atu he leini ko ia ʻi loto, nau kei matamata tatau pē. ʻApifoʻou, ʻilonga ʻaupito e ʻasi e leini loto pea mo ʻEua ʻi pē he tafaʻaki ko ē ki tuʻa. Nau aʻu eni ki he fetongi ʻuluaki he taimi ni. Fetongi atu ʻa Hihifo, fetongi pea mo ʻEua ʻi tuʻa. Vave ʻaupito e ʻasi ʻa ʻApifoʻou ia leini loto mālie. ʻApifoʻou ena ʻoku falaka hake he taimi ni ʻi Hahake. Tuli mui atu pē ʻa Hihifo hono tuʻa pea mo Vahekolo. Ka kuo ʻosi muʻa ʻaupito ʻa ʻEua ia. Aʻu atu he taimi ni ki he fetongi fika ua. Fetongi atu ʻa ʻApifoʻou, fetongi ʻa ʻEua. Toki fetongi atu he taimi ni ʻa Hihifo mo Hahake. Pea mo Vahekolo. Aʻu mai taimi ni ki he 150 taimi ni nau kei falaka mai pē. Falaka mai ʻApifoʻou ia. Afe mai ke aʻu ki he fetongi fakaʻosi. Kei ʻApifoʻou he taimi ni. Fetongi mai ʻApifoʻou. Fetongi mai taimi ni pea mo ʻEua. ʻApifoʻou mo ʻEua. Na tupu tataʻo mai taimi ni ʻEua mo ʻApifoʻou. Toki tolu mai Hihifo ka kuo ʻosi mavahe mai ʻa ʻApifoʻou mo ʻEua. Haʻu he taimi ni ʻo aʻu ki he tepi. Aʻu ki he tepi. Wow! Wow! Tuliʻi mai ʻe ʻEua ʻApifoʻou. Mana kiʻi tomo ʻaki pē sitokeni ʻe ʻApifoʻou mei ʻEua. Pea toki fika tolu mai kia Hihifo. Ka ko e mālie ko e tuli mai ʻa ʻEua. Mālie ʻaupito e tuli ʻa ʻEua. Ko ʻene tuʻu ko eni ka toe kiʻi fakaleleiʻi siʻi pē ʻe ʻEua ʻa ʻenau fetongi pea mo ʻenau fokotuʻutuʻu. Alea ʻaupito ʻa ʻEua ia he mētali ʻi he fainolo ʻapongipongi. Hoko atu ki heʻetau hiti hono ua, ʻa ʻetau fānau tangata iiki junior. ʻOku ʻi ai ʻa Lavengamālie. Lavengamālie ʻoku lele mei ai ʻa Talaiasi ʻAhonima, ko Vaʻinga Loti, Lui Sailosi, pea mo Robert Malamala. ʻO Liahona ʻoku ʻi ai ʻa David ʻAtoa, Paula Fakaʻiloatonga, Tevita Kulikefu, pea mo Brandon Lowe. Ko Mamaloa ʻoku lele mei ai ʻa Warren Siale, Soane Malafu, ko Baby Kinikini pea mo Wikilifi Vaka. Saʻantelu, lele mei ai ʻa Paueli ʻUluʻave, ko Fatani Veikune, Tupou Havea pea mo Lavaki Lolohea. Timi ko ē ʻa Tailulu, lele mei ai ʻa Havila Fusituʻa, ʻAisake Havea, Viliami Luka, mo Sekona Pole. Ko e hingoa ia ʻo e fānau ʻoku nau lele ko eni ʻi he lele fuka motumotu, hiti hono ua e fānau tangata junior. Ko eni ʻoku tau ʻi ai ko ē ʻi he taimi ni. Leini ʻuluaki ʻa Tailulu, leini ua Lavengamālie, leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Sanitelu, leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Mamaloa, pea ko e leini nima ko Liahona. Tā ko Mamaloa ʻoku kiʻi mafulifuli mai honau teunga. ʻA ia ʻoku nau teunga falani lanu ʻuliʻuli nautolu he ʻaho ni. ʻA Mamaloa. Falani lanu ʻuliʻuli nautolu he ʻaho ni. Ka ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia. Kae kehe, hiti hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Kae kehe ko e teuteu atu ai pē ke tau hoko atu ki he hiti hono ua eni. Tuku atu he taimi ni ʻa e hiti hono ua he taimi ni, ʻoku kei matamata tatau atu pē. Toko nima ko eni, ʻilonga pē ʻasi ko ē. Liahona ʻanai tuʻa mavahe atu ai pē ʻa Liahona ʻi he leini ko ē ʻi tuʻa, nau ō atu ki he fetongi ʻuluaki. Fetongi atu ʻa Lavengamālie, fetongi atu ʻa taimi ni mo Sanitelu pea mo Liahona ʻi tuʻa. Mavahe ʻaupito ʻaupito pē ʻa Liahona ia ʻi he leini ko ia ʻi tuʻa. Ka ko Sanitelu ena. Vave ʻaupito mo e tuli ʻa Tailulu he leini ko ia ʻi loto. Nau afe mai eni ki he fetongi hono ua eni. Fetongi atu ʻa Liahona, fetongi atu ʻa Tailulu he taimi ni, fetongi atu mo e toenga. Liahona, fetongi atu he taimi ni mo Lavengamālie, nau afe mai. Afe mai eni ke aʻu ki he 150, kei taki mai pē he taimi ni ʻa Liahona. Fika ua mai pē ki ai ʻa Tailulu hono tuʻa. Afe mai, fetongi fakaʻosi he taimi ni, fetongi ʻa Liahona. Haʻu mai taimi ni mo mavahe ʻaupito mai ʻa Liahona ia. Fetongi mai ʻa Tailulu. Fetongi mai taimi ni mo Lavengamālie mo Sanitelu ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻa Liahona ia. ʻIkai pē ke toe felāveʻi hano tuli. Mavahe ʻa ka meimei mita 20. Liahona, haʻu mai mo Tailulu. Fika tolu mai he taimi ni ʻa Lavengamālie. Liahona, Tailulu, Lavengamālie, Sanitelu pea Mamaloa. Mālie ʻaupito ʻa e lele ko eni. ʻEnau meimei tatau mai pē ʻenau kamata ka ko e ʻilonga ʻaupito ʻa e kiʻi mavahe ko ia ʻa Liahona. Aʻu mai ki he fetongi fakaʻosi, kuo ʻosi motu mānoa. ʻUnu mai he taimi ni ki heʻetau hiti hono fakaʻosi eni, hiti fakaʻosi eni ʻo e fānau tangata lotoloto eni. Hiti fakaʻosi e fānau tangata lotoloto. ʻA ia ko e kiʻi ʻo kana fānau tangata junior, kana ko e fānau tangata iiki, ē? Junior. Ko ia te tau hoko atu tautolu ki ai ʻi he taimi ni. Pea hoko atu ki he intermediate, pea hoko leva ai ki he senior, koeʻuhi ʻoku mahino pē open, te nau toki ʻunu pē nautolu ki he final. Ka ko ʻetau hiti fakaʻosi eni fānau tangata iiki junior. ʻOku lele he timi ko ē ʻa Takuilau ʻa Poasi Tuipulotu, ko Feleti Sauaki, Sione Paseka pea mo Sione Vakatā. Timi ʻAtele, ʻoku lele mei ai ʻa Sailosi Vea, Sione Katoa, Veimau Fetuʻu, pea mo Semisi Pulu. Timi ʻa Toloa, ʻoku lele mei ai ʻa Sione Kiu, ko Sitaleki Fīnau, Siosiua ʻEteaki pea mo Lopeti Taufelungaki. Timi ʻa Tonga Hai, lele mei ai ʻa William Selui, Andrew Tupou, Tuʻikolovatu Mafi pea mo Sione Takataka. Ko e timi ko ia ʻa Tupou Hai, lele mei ai ʻa William Taofi, ʻEpoki Foʻou Taufa, Lemeki Tonganivai pea mo Siosaia Vakameilau. Ko e ngaahi hingoa ia ʻo e fānau. Pea ʻoku tau teuteu atu ai pē ki he lele fakaʻosi ko eni fānau tangata iiki. Fetongi fika ua. Fakaʻilonga ki he ngaahi tuliki. Fetongi ʻuluaki, fetongi ua, fetongi tolu maʻu kātoa. Teuteu leva ke tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga ke sitāta. Leine ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Toloa, leine ua ʻa Tonga High, leine tolu ʻa Takuilau, leine fā ʻa Tele, leine nima ki tuʻa Tupou High. Tuku atu he taimi ni ʻenau lele. Matamata tatau atu pē he ʻuluaki mita tau. Vave pē ʻisa ʻa Tele he leine ko ia ʻi loto. ʻAsi ʻa Tele leine tuʻa. Ngoma ʻaupito ʻene ʻasi pea pehē foki ki Tonga High pea mo Toloa. Fetongi he taimi ni ʻa Tele. Fetongi ʻa Tonga High. Fetongi mo Takuilau ia ʻi tuʻa. Pea Tupou High kātaki. Tupou High. ʻA Tele, Tupou High, Tonga High ena ngoma ʻaupito ʻene tulituli atu mo Takuilau mo Toloa. Naʻa aʻu eni ke fetongi hono ua he taimi ni. Fetongi atu. Fetongi ʻa Tele, fetongi atu Tonga High. Vave ʻasi ʻa Tonga High pea mo Toloa. Toloa ena leine loto. Ngoma ʻaupito ʻene tuli mai fakalaka mai. Tonga High, Toloa, ʻa Tele. Naʻa aʻu mai ke fetongi fakaʻosi he taimi ni. Fetongi mai Toloa mo ʻa Tele. ʻOsi tomo mai he taimi ni ʻa Toloa ia ki muʻa. Haʻu ʻa Toloa mo ʻa Tele. Toloa mo ʻa Tele. Naʻa aʻu mai ki he vahe ua. Toloa. Fakalaka mai Toloa. Toloa mo ʻa Tele. Aʻu ki he tepi. Toloa, ʻa Tele, Tonga High. Foki Takuilau pea mo Tupou High. Vave ko ē ʻa e lele. Mo e mālie ko ē ʻa ʻenau lele ko ia ʻa e hiti ko eni. ʻE fānau tangata iiki ia. Te tau toki tāpepa pē foki ki he fainolo ʻi he taimi ko ē te tau aʻu ki ai. Taimi pehē ni pē ʻapongipongi. Te tau toe pehē ni pē ʻi he fainolo. Lele mālie ia ʻa e junior. ʻA e junior boys, tautautefito ki he haʻu ko ia ʻa Tele pea mo Toloa. Kae kehe tau hoko mai tautolu ia ki he intermediate boys. Leini ʻuluaki ʻoku lele pē mei ai ʻa Sanitelu, leini hono ua ʻoku ʻi ai ʻa Liahona, leini hono tolu ko Lavengamālie, leini fā ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua. Leini hono nima ʻoku ʻi ai ʻa ʻApifoʻou, ʻa e lele mālie ʻaupito eni. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Sanitelu, Liahona, Lavengamālie, ʻEua pea mo ʻApifoʻou. ʻI he timi ko ia ʻa hiti ʻuluaki, timi ko ia ʻa ʻEua, lele pē mei ʻEua ʻa Lolesio Sailosi, Sebastian Movete pea mo ʻApolosi Tōpui mo Christopher Veituna. Mei Lavengamālie, ʻoku lele mei ai Fuatapu Fīnau, Tevita Pale mo ʻIkani Tupouʻata pea mo Lopseni Vahaʻi. ʻOku lele pē mei Liahona ʻa Melino Tafuna, Vehikite Tuʻakalau, Penisimani Uasilaʻa pea mo Temokalati Vaivela. Ko e timi ia ko ia ʻa Liahona, ko Moʻunga ʻOlive, Moʻunga ʻOlive, ʻoku lele pē mei ai ʻIsileli Fatafehi, pea mo Lolesio ʻAhoafi, Lisiate Lui, pea mo Fakaʻamunoa ʻEpui. Pea mo Sanitelu, lele mei ai ʻa Viliami Veamatahau, Sione Fehoko, Sione Taliaʻuli, pea mo Sione Tai. Hiti ʻuluaki ia, ʻApifoʻou ko Petelo Vaihū, Viliami Lelenga, Sebastian Tonga, mo ʻUnaloto Latiume. Kau tangata ia, hiti ʻuluaki eni ʻo e intermediate boys. Ka ko e foʻi lele ko ē ʻanenai ʻe toe fainolo ʻapongipongi. Ngaahi taimi lelei taha ko ē ʻaho ni, te tau toe mātā ʻapongipongi e ʻaho fainolo. Pea ʻoku ou tui ko e ʻapongipongi ko ē ke ʻaonga ke ke tō mei he Paʻake Teufaiva. Leini ʻuluaki ko Sanitelu, leini ua Liahona, leini tolu ko Lavengamālie, leini fā ko ʻEua, leini nima ko ʻApifoʻou. Maʻu mālie mai, fetongi ʻuluaki, fetongi ua, hinehina mai mo e fetongi ko hono tolu. ʻI ai e kau star heni te nau fakaʻaliʻali ʻi he hangē ko e hingoa ko ia ko Sebastiano Tonga, ko Lolesio Sailosi. Pā fana he taimi ni. ʻAlu atu, vave ʻaupito ʻalu hake ʻApifoʻou. Vave ʻalu hake ʻApifoʻou he leini ko ē tuʻa. ʻAlu atu pē mo ʻEua. Piki atu ka vave ʻalu atu ko Liahona. Maʻu atu Liahona Lavengamālie. Nau ʻalu atu ni fetongi ʻuluaki. Fetongi ʻApifoʻou. Fetongi ʻApifoʻou. Fetongi Liahona. Nau ʻalu he taimi ni. Mita ko 250. Mavahe ʻApifoʻou. ʻAlu hake pē mo ʻEua. ʻAlu hake pē mo Liahona. Leini ko ē loto. Mavahe ʻaupito ʻApifoʻou mei he mita naʻe 20 ki he 30. ʻAlu atu ke mo ʻEua. Pipiki atu pē ʻEua hono tuʻa. Fetongi ʻApifoʻou, fetongi Liahona, nau ʻalu he taimi ni ki he mita ko ia 180, vave ʻalu hake ʻApifoʻou, nau vave ʻaupito mo e tuli fā Liahona leini ko ē loto, nau hoko taimi ni ki he mita ko ia 110 he taimi ni, ʻalu ʻApifoʻou, fetongi ʻApifoʻou, fetongi ʻEua, fetongi Liahona, nau hoko taimi ni ki he tepi, mavahe mai Liahona mo ʻApifoʻou, nau vave haʻu ʻEua, haʻu ʻApifoʻou he leini ko ē tuʻa, haʻu ʻApifoʻou, laka ʻApifoʻou, ua mai ki ʻEua, ka vave tuli mai kia Liahona, haʻu ʻApifoʻou, laka ʻApifoʻou, ua mai ki ai, ʻikai ke u ʻilo pe ko hai ʻEua pea mo Liahona, naʻe ʻuluaki. Lele mālie ʻaupito ia kuo fakahoko ʻe he fakafofonga ko ia pea mei ʻApifoʻou, pehē foki ki Liahona, pea mo ʻEua. Matāpule ko ia pea mei ʻEua. Heat hono ua ʻa e Intermediate Boys. ʻI ai ʻa Tailulu, Takuilau, Toloa, ʻAtele, Tonga Hai mo Tupou Hai. Pea mei Santelū, kātaki, pea mei Takuilau. Ko ia, pea mei Takuilau. Lele mei Takuilau ʻa Vilaketi ʻElika, ko Kiunga ʻOfahulu, ʻAnitema Tupou Mālohi pea mo Sione Paseka. Pea mei Tailulu, lele mai ʻa Penisimani Langilangi, Paea Lolohea, Manu Uata, mo ʻAisake Uata. Mei ʻAtele ko Paea Uasi, Mulinuʻu Tuʻineau, Penaia Natisolo, pehē foki kia Sione Naisa, Sione Nisa kātaki pea mo Kalisitiane Seau. Pea mei Tonga Hai, lele mai ʻa Sione Lutui, Anthony Mafi, Andrew Moala, pea mo Siosifa Tohi. Pea mei Tupou Hai, lele mai ʻa Tupou ʻAhau, ʻAsipeli Halahingano, Viliami Niu, pea mo Polinisia Tuʻinauvai. Lele mālie ʻaupito eni tau hanga atu ki ai ʻi leini ʻuluaki fakatatau ki heʻetau lisi ko eni. Leini ʻuluaki lele mei ai ʻa Tupou Hai. Leini hono ua, ka ia, ʻio, leini hono ua ʻoku lele pē mei ai ʻa Tailulu. Leini tolu, lele pē mei ai ʻa Tonga Hai. Leini fā ko Toloa, leini nima ko Takuilau pea leini ono ko ʻAtele. ʻA ia ko e ngaahi ʻapiako ia ʻe ono, te nau veipā mai kinautolu. Te nau veipā mai ki he taimi lelei taha ke toki fainola pongipongi. Leini ʻuluaki, lele pē mei ai ʻa Tupou Hai, leini ua ko Tailulu, leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Tonga Hai, leini nima ʻoku ʻi ai ʻa e fakafofonga ko ē mei he Kolisi ko Tupou. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa ʻAtele. Lele mālie ʻaupito eni, heat hono ua ʻa e Intermediate Boys. Teuteu atu ko ia ki he fuhuʻi pe ko hai taimi lelei taha ki he fainolo ʻapongipongi ia. Kei maʻopoʻopo pē paʻake Teufaiva. Tau aʻu mei heni ki he ngaahi event fakaʻosi ko ia ʻaho ni, ngalingali te tau tulituli pē ki he taimi. Toe ʻetau miniti ʻe 23. On your mark. Tupou Hai, Tailulu, Tonga Hai. ʻI ai pea mo e fakafofonga ko ē pea mo e Takuilau, pea mo ʻAtele. Kātaki ʻaki ʻi ʻolunga. ʻA e lau ko ia ʻa e, hangē ʻoku tau kiʻi toe kiʻi tuai tautolu he ngāue kau ʻōfisiale. Hinehina mai, hinehina mai ʻa e fetongi. Hinehina mai e fetongi, tatau pē fetongi ʻuluaki, fetongi ua pea mo e tolu. Tupou Hai he leini ʻuluaki, Tailulu. Kiʻi false start ʻa e tokotaha mei he kau, hangē tatau ko e fakafofonga ko ē mei Tailulu. Heat ʻuluaki ʻa e Intermediate Boys. ʻIkai, ko e heat hono ua eni. Heat hono ua eni. Intermediate Boys. ʻOku ou tui mahalo ko e Open. Pā fana he taimi ni, ʻalu hake ʻAtele he leini ko ia ʻi tuʻa. Vave ʻalu atu ʻa Takuilau. Vave ʻaupito ʻalu atu ko ia ʻa Takuilau. Mo Toloa, Tonga Hai. Tuai ʻaupito ʻalu atu ko ia fakafofonga pea mei Tupou Hai. Fetongi ʻAtele, fetongi ʻa Takuilau, fetongi ʻa Toloa, ʻalu hake ʻa Toloa, fika tolu, nau ʻai he taimi ni ki he mita ko ē 250, kei taki mai ʻAtele, kau vave ʻalu hake ʻa Toloa he leini loto, fika ua mo Takuilau, nau ʻai he taimi ni ki he mita ko ē 110, nau ʻai ki he 110 taimi ni, kei taki, hū mai Toloa ia taki, haʻu ʻAtele fika ua, fetongi ʻa Toloa, tuai fetongi ʻa Toloa, hū mai Takuilau mo ʻAtele, nau haʻu taimi ni ki he tepi, nau haʻu taimi ni ki he mita ko ē 80, taimi ni kei taki mai Toloa, kau vave haʻu ko ē ʻAtele, haʻu ʻa Tonga Hai he leini ko ē tuʻa, nau haʻu taimi ni ki he mita 40, kei taki mai Toloa, kei taki mai Toloa, ua Takuilau, tolu ki Tonga Hai, fā ki ʻAtele, nima mai ʻa Tailulu. Lele mālie ʻe toki aʻu teni fakafofonga Tonga Hai. Lele mālie ʻaupito ʻo e hiti hono ua ia ʻa e Fakamālō ai pē ki heʻetau ngaahi kautaha ʻoku tau fengāueʻaki, sponsor ʻo ʻetau fakamafola hangatonu ko eni ʻetau sipoti hono 95 ʻo e ngaahi kolisi ʻi Tonga ʻi he sipoti ko eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he malaʻe teu faiva. Fakamālō atu heni ki he fakafofonga Fale Alea Tongatapu 2 kia Semisi Sika pea mo e kautaha ko ia Five Star Company Limited. ʻOku ʻi ai ʻenau tafaʻaki ki he keita, ʻoku ʻi ai ʻenau tafaʻaki langa, ʻoku ʻi ai ʻenau tafaʻaki nō. Ka ko e malumalu kotoa ʻi he kautaha e Five Star Company Limited, fakamālō lahi e poupou mai. Fakamālō lahi eni kia ʻAlipate Tāvō pea mo e Tonga Post. ʻA e kautaha feʻaveʻaki meili ko ia ʻa Tonga pea mo e kau ngāue. Koeʻuhi ko e poupou heʻetau fengāueʻaki. Ha faʻahinga meili, he tohi, pāsolo, he ʻave ki tuʻapuleʻanga mo ʻomai. Fakafou ia ʻi he Tonga Post, pe ko e feʻaveʻaki meili honau vaʻa ko eni Vaololoa, pea pehē foki ki loto Nukuʻalofa. Pea ʻoku ʻi ai pē mo honau tafaʻaki ko ia e fast print, ʻa e print vave, ʻe lava ke, ʻio, ko e ʻamanaki eni ke tau hoko atu ai pē tautolu ia ki heʻetau kalikali ko ʻetau fakaʻosi eni ia ʻo e ʻaho ni. Hiti ʻe ua ʻa e fānau tangata lalahi ʻa e senior. Ko eni ia te tau fakaʻosi ʻaki ko ia ʻa e ʻaho ni ko e open, te tau toki fainolo pē ki ʻapongipongi. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke nau tokolahi feʻunga ke hiti ʻe ua, foʻi taha pē. Ko ia te nau toki fainolo pē ʻapongipongi. Ko e hiti ʻuluaki ko eni fānau tangata lalahi. ʻOku ʻi ai e ʻApifoʻou, ko Sione Kātoa, ko ʻUlukaulupe ʻAkolo, Sione Poʻuli pea mo Sione Veamatahau. Timi ʻa ʻEua, ʻoku ʻi ai ʻa Tēvita Kilioni, ko Launga Hafoka, ʻOpeti Manu pea mo ʻAloisio Toto. Timi ko ia Lavengamālie, ko Tēvita Koloa, ʻOfa Koloi, Viliami Tuʻipulotu pea mo Mekilini Veatupu. Timi ʻa Liahona, George Fukofuka, Antonio Halasima, Penioni Lehaʻuli pea mo Sione Tautuaʻā. Timi ʻa Saʻantelū, ko Broma Poʻoi, Tēvita Malupō, Mātiu ʻAli, Tōmasi Koloi. Timi ʻa Tailulu, ko Henry Tuʻiono, Dion Wera, John Lelenoa pea mo Sitaleki ʻAkauʻola. Leine ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Lavengamālie, leine ua ʻoku ʻi ai ʻa Liahona, leine tolu ko ʻApifoʻou, leine fā ko ʻEua, pea leine nima leva Saʻantelū ki tuʻa. Get set. ʻŌ, ifi, ifi e meʻa ifi, ʻoku ʻi ai e false starter. Te nau toe foki mai, te nau toe foki mai ke toe restart foʻou. Te nau foki mai ke nau toe start foʻou. Fakamālō ai pē heni ki heʻetau kau sponsors, Five Star Company Limited, Tonga Post, ko e Fakatoumafi Kava Tonga Trading, Harbour Deck, ko e Tapu Finance, pehē foki he Malupō Tyre, pea mo e Masterclass Tyre. Set. Christopher Finance, Lavenga Finance, pehē foki he Siva International, pea mo e Taulanga Trading and Freight Services. Nau ʻalu atu he taimi ni ki he fetongi fika ʻuluaki he taimi ni. Fetongi atu ʻa Tailulu he taimi ni. Fetongi atu he taimi ni pea mo ʻEua. Fetongi atu pea mo ʻApifoʻou. Fetongi atu he taimi ni mo Liahona. Vave ʻaupito e ʻasi ʻa Liahona e leini loto. Pea pehē foki ki ʻApifoʻou. Lavengamālie ena ʻi mui. Nau ʻalu atu ki he fetongi hono ua he taimi ni. Fetongi atu ʻa Tailulu. Fetongi atu ʻa Liahona. Tailulu, Liahona mo ʻEua. ʻApifoʻou. Tailulu, Liahona, ʻEua, ʻApifoʻou. ʻA Liahona eni ʻoku muʻomuʻa mai he taimi ni. Taki mai Liahona mo ʻApifoʻou. Liahona, ʻApifoʻou, Tailulu pea mo ʻEua. Haʻu ki he fetongi fakaʻosi he taimi ni. Fetongi mai Liahona. Vave ʻaupito. Liahona, ʻApifoʻou, ʻEua pea mo Tailulu. ʻOsi motu mānoa mai Liahona ia. Mavahe ʻaupito. Tuli mai ʻApifoʻou ka ko e tōmui pē. Liahona, ʻApifoʻou, Tailulu, Lavengamālie, ʻEua, Saʻantelū. ʻOua. ʻOma pea mo e tonu ko ē ʻa e fetongi, ʻikai ke toe ʻi ai hano felāveʻi ʻona ia ʻi he lele ko eni. Tonu ʻa e fetongi, tonu e taimi. Potupotu tatau mo e kau lele. Kuo ikuna ia Liahona ʻa e hiti ko eni. Manatuʻi pē ko e toʻo mai e taimi lelei ʻe valu ke nau fainolo ʻapongipongi. Tau hoko atu tautolu he taimi ni ki heʻetau hiti fakaʻosi eni. ʻA ia ko ʻetau foʻi lele fakaʻosi eni ki he ʻaho ni. ʻI he hiti ko eni ʻa e fānau tangata lalahi, hiti hono ua ia. Timi ʻa Takuilau kia Kaufana Valita, ko Tēvita Paunga, Lātū Vea, pea mo Liano Fonua. Timi ʻa ʻAtele kia Viliula Mataele, Tēvita Haʻangana, ʻOtu Fakavalu Kivalu, pea mo Sosifa Tuʻipulotu. Timi ʻa Toloa kia ʻOfalea ʻEmanu, Tuʻilefu Piukana, ʻAtunaisa Folau, pea mo Sione Uasike. Timi ʻa Tonga Hai, kia James Tafuna, Nehumi Tuʻihalamaka, Plunkett Lavaka pea mo Tominiko ʻAtuʻaki. Timi ʻa Tupou High, Manusiu Fīnau, Reynold Jones, Viliami Paongo mo Paula Vakapuna. ʻOku ou tui pē kuo mou ʻosi kamata ke alāanga mai pea mo e ngaahi hingoa ko eni. Kuo toutou ongona pē ia ʻi he malaʻe ko ia ko Teufaiva ʻi he ʻaho ko eni ʻe ua, tolu eni kuo tau aʻu mai ki ai. ʻOku kei ongona pē ngaahi hingoa ʻiloa ko eni he ngaahi ʻiveni kehekehe pē. Leine ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Takuilau, leine ua ʻoku ʻi ai ʻa Tonga High, leine tolu ko Toloa, leine fā ʻi pē ʻa ʻAtele, leine nima Tupou High ki tuʻa. Ko e toho mālie ʻaupito eni e ngaahi kolisi tālā eni ʻoku tau ʻi heni he taimi ni. ʻAtele, Toloa, Tonga High, ngaahi hingoa ʻiloa ko eni ʻoku ʻasi mei ai. Tau teuteu atu he taimi ni ke sitata. Ko ʻetau senior eni, fānau lalahi eni. Hiti fakaʻosi. Maʻu mo e Pea mo e lele fakaʻosi ai pē ia ʻaho. Maʻu, ʻuluaki, ua, tolu. Maʻu atu sitata. On your mark. Get set. Teuteu. Yep. Nau tuku atu he taimi ni, maʻa pē pē foʻi sitata ia. Nima. Matamata tatau atu pē kau lele taimi ni. ʻIlonga ʻaupito pē ʻa ʻAtele, Toloa pea mo Tonga High he taimi ni. Atu ʻuluaki fetonga ʻAtele mo Toloa. Fetonga ʻAtele mo Toloa. Motu mānoa atu. Tuli atu mei he tafaʻaki ko ia ʻi tuʻa ʻa Tupou High. Ka kuo ʻosi motu atu ʻa ʻAtele ia. Pea Toloa. Pea Tonga High ena ʻoku tulituli vave atu pē. Fetonga he taimi ni ʻa Toloa. Vave fetonga Toloa mo ʻAtele. Tonga High ena ʻoku ōma pē mo ʻene tulituli atu hono tuʻa. ʻAtele, Toloa, pea mo Tonga High ena. ʻOma ʻaupito mo tuli ʻa Takuilau he leini loto. Fetonga ʻAtele, fetonga Toloa. Fetonga ʻAtele mo Toloa. Haʻu ai ki he hangatonu he taimi ni. Fakalaka mai ʻAtele, mavahe mai ʻAtele. Tuli mai Toloa. ʻAtele, Toloa. Haʻu ki he tepi, ʻAtele, Toloa, Tonga High, Takuilau. Ka toki aʻu mai eni ʻa Tupou High. ʻO ia, vave ʻaupito, ʻaupito. ʻO e taimi tonu ʻaupito, ʻaupito e lele ko ia e kau toʻa ko ena mei he Funga Mana Moʻui mei ʻAtele. Viliula Mataele, Tēvita Haʻangana, ʻOtu Fakavalu ki Valu, pea mo Siosifa Tuʻipulotu, kau tangata potupotu tatau ʻaupito ʻenau veʻe vave, pea toe tonu mo ʻenau fetongi. Pea ko ia kuo ikuna ai e ʻiveni fakaʻosi ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻe he timi lele fuka ko ia e Kolisi Tonga. Pea ko ʻene kakato ia ʻo e ʻaho ni ia, ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi heni, pea mo ʻetau fakamafola. Hangē pē ko ia kuo tau fononga mai ai, heʻetau fononga mai ko ia ʻi he ʻaho ni, tau fakamālōʻia ai pē ko e, fakamālōʻia ai pē ngaahi kupu felāveʻi, tau fakamālōʻia ai pē ʻa ʻetau kau sponsors, tau toe kiʻi fanongo fakaʻosi ki heʻetau sponsors mei Teufaiva, pea tau toki foki atu leva ki he Vikilani House ke fakakakato mei ai ʻetau polokalama. Ko ʻetau kau sponsors. Fakamālō ai pē ki heʻetau ngaahi kautaha ʻoku tau fengāueʻaki sponsor ʻo ʻetau fakamafola hangatonu ko eni ʻetau sipoti hono 95 ʻo e ngaahi kolisi ʻi Tonga ʻi he sipoti ko eni ʻoku tau ʻi ai he malaʻe Teufaiva. Fakamālō atu heni ki he fakafofonga Fale Alea Tongatapu 2 kia Semisi Sika pea mo e kautaha ko ia Five Star Company Limited. ʻOku ʻi ai ʻenau tafaʻaki ki he keita, ʻoku ʻi ai ʻenau tafaʻaki langa, ʻoku ʻi ai ʻenau tafaʻaki nō. Ka ko e malumalu kotoa ʻi he kautaha e Five Star Company Limited, fakamālō lahi e poupou mai. Fakamālō lahi eni kia ʻAlipate Tāvō pea mo e Tonga Post. ʻA e kautaha feʻaveʻaki meili ko ia ʻa Tonga pea mo e kau ngāue. Koeʻuhi ko e poupou heʻetau fengāueʻaki. Ha faʻahinga meili, e tohi, pāsolo, he ʻave ki tuʻapuleʻanga mo ʻomai, fakafou ia ʻi he Tonga Post, pea ko e feʻaveʻaki meili honau vaʻa ko eni Vaololoa, pea pehē foki ki loto Nukuʻalofa. Pea ʻoku ʻi ai pē mo honau tafaʻaki ko ia e fast print, ʻa e print vave, ʻe lava ke print ai ha faʻahinga meʻa pē. Fakamālō lahi heni kia Siva, pea mo ʻIfalemi, kātoa, pea mo e fakatoumafi Kava Tonga Trading and Finance ʻo Veitongo, pea mo Mataika Vavaʻu. Koeʻuhi ko e kautaha eni ʻoku ʻatā ke ke nō, maluʻi koloa fakatonga pe ko haʻo ngaahi koloa mahuʻinga pē. Lava lelei pē. ʻI he taimi tatau ko ʻenau tavi ʻonautolu e kava Tonga. Hā hoʻo faʻahinga fiemaʻu kava Tonga pē ʻau, ha lahi, hā e lahi hoʻo fiemaʻu, ko e hā e taimi hoʻo fiemaʻu, lava ke nau fakakakato atu ia maʻau ʻi he kava Tonga pea mo e nō. Fakamālō lahi ai pē foki heni kia Tanusia Paea pea mo e Harbour Deck Cafe, Seaside Bar and Restaurant ʻi he Uafu Tāufaʻāhau ʻi Maʻufanga. ʻI ai pē mo ʻenau tafaʻaki e keita ki haʻo kātoanga, pea ʻoku toe hire atu pē foki e fale ke lava ke fai ai haʻo faʻahinga kātoanga pē. Ka ko ʻenau tēniti ko eni ʻi Teufaiva. Ko eni ʻoku tuʻu ia he tafaʻaki ko ia ki he gym ʻa e JT Takataka Fitness. ʻOku ʻi ai e tēniti ko ia ʻa e Harbour Deck. ʻOda pē ko hoʻo faʻahinga meʻakai ai, lava ke nau kuki atu maʻau, pea mo e inu kofi, faʻahinga inu mokomoko, lava ke maʻu atu ia ai ʻi he taimi ni ia. ʻI heʻenau tēniti, tafaʻaki ko ia ki he gym ʻa Sione Takataka, ʻa e JT Fitness Gym, ʻa eni ko ia ʻi Teufaiva ia. Fakamālō lahi ai pē heni kia Sione Tapu, pea mo e Tapu Finance ʻo Holopeka Haʻapai. Ko e taha ia ʻetau kau sponsors, pea mo e J Tapu Finance ʻo Holopeka, fakamālō lahi atu. Ko e kanititeiti foki eni ki he fili Fale Alea ko ia Haʻapai 12 ki Nōvema. Pea ʻoku fakapale foki ʻe Sione Tapu ia e mētali koula ko ia ʻa e finemui ko eni mei Haʻapai ko Lusia Loni Fakafofonga Takuilau. Ka ko e paʻanga ʻe 500 koeʻuhi ko ʻene fuofua koula ia ʻa Haʻapai ʻi heni, ʻi he sipoti hono 95. Toe fakapale ʻe Sione Tapu ia pea mo e Tapu Finance ʻa e fuofua koula ko ia ʻo e Takuilau ai pē, ka ko e matāpule ia ʻo Solomone. Mei Takuilau ai pē, ʻi heʻene lele Solomone Taufoʻou, ʻi heʻene lele mita ʻe 800 mo e 1500. ʻA ia ko e ongo pale ko eni, paʻanga ʻe 500 ko eni, mei he Tapu Finance, ʻoku pick up ia mei he ʻōfisa kolo ko ia Tofoa, ʻia Semisi Vea. Mei he ʻōfisa kolo ia ʻo Tofoa, ē. Fakamālō atu e poupou mo e tokoni mai ko ia ʻi heʻetau fakamafola. Fakamālō makehe heni kia Vaihola Malupō, pea mo e Malupō Tyre Services, falevaʻe ko ena ʻi Hala Sālote ʻi Maʻufanga. Fiemaʻu vaʻe foʻou, vaʻe second hand, ngaohi e vaʻe hoʻo meʻalele, pe ko hono fetongi, lava lelei pē. ʻOku nau vaʻa ko ia ʻi Vavaʻu ʻoku ʻiloa ko e Master Class Tyre, tuʻu ia ʻi Vaipua ʻi Vavaʻu. ʻIkai ke ngata pē heʻenau tokangaʻekina e vaʻe hoʻo meʻalele, ka ʻoku nau toe ʻi ai ʻenau rental car, pea ʻoku ʻi ai mo ʻenau car wash ʻi Vaipua ia ʻi Vavaʻu. Mālō e poupou mai. Fakamālō heni ki he Christopher Finance ʻo Fatai. Kautaha nō eni maluʻi koloa fakatonga. Lava ke maluʻi ai, fai haʻo nō ai, maluʻi koloa fakatonga pe ko ha faʻahinga koloa mahuʻinga pē kia koe. Pea ʻi he taimi tatau pē foki, ʻoku nau toe lava pē ʻo hire atu ʻenau ngaahi koloa fakatonga. Lava hire atu ʻenau ngaahi koloa fakatonga ki haʻo ʻapisia, ki haʻo putu, teuteu ʻaki hoʻo putu. Hire atu ʻenau ngaahi koloa fakatonga, teuteu ʻaki haʻo mali, pe ko haʻo faiʻaho. Ka ko e konga ia e fai fatongia ʻa e Christopher Finance ʻo Fatai ia. Fakamālō lahi eni ki he Taulanga Trading and Freight Services ʻo Maʻufanga pea mo ʻAmelika Lahi. Fakamālō kia Fatima mo Tulanga, Tungafasi, DJ2, mai ki heʻetau fakamafola. Manatuʻi he taimi ni ʻoku lolotonga faʻo e koniteina he taimi ni. Ko e ʻoku ʻatā ke ʻave ai haʻo uta he taimi ni ki ʻAmelika. Lolotonga faʻo ʻenau koniteina he taimi ni ʻo toki tāpuni ia ki he ʻaho 28 pē ʻo e māhina ni. Pea fakafolau atu ia ʻi he ʻaho 4 ko ia ʻo Mē. Ko e fetuʻutaki ko ia ʻi Tonga ni ko Malolo Tonga, ʻi he fika telefoni ko e 876 5376, pea mo Semi Taulanga pē ʻi he 842 0419. Pea ko e fetuʻutaki ko ia ʻi ʻAmelika, kia Malia Taulanga Matoto, 650 630 6698, pea mo Fatima pē, pea mo ʻAmelika pē, ʻi he 510 575 1161. Lava ke ke fetuʻutaki ai ʻi he faingamālie ko ia. Fakamālō atu ai pē heni kia Silia Kata, pea mo e Tafe Touliki Perfume Oil. ʻA e lolo kaloni, lolo kaloni ʻene ʻalaha mo ʻene manongi, hangē ha kakala ʻoku manongi mai mei he ngaahi ngoue kakala. ʻIo, ha faʻahinga flavour pē ʻona ia ʻi he ngaahi lolo kaloni, ko e lolo kaloni moʻoni eni. ʻa e tafetouliki perfume oil ʻo San Francisco, ko e fika ko ia ʻo Sīlia ʻi ʻAmelika, ko e 951 305 2718. Fika ia ʻo Sīlia, ʻe fakamālō atu he poupou pea mo e tokoni mai ki heʻetau fakamafola ʻo ʻetau sipoti. Fakamālō lahi foki heni kia Paula Moimoi Lātū. Ko Paula Moimoi Lātū, pea mo e live stream atu ko eni ʻoku toe ʻalu atu pē heʻene peesi YouTube, YouTube ko ia ʻa Paula Moimoi Lātū, pea pehē foki he live stream ʻa e Tonga Vision, ʻe kau fakataha atu ai heʻetau fakamafola ko eni ʻetau sipoti. ʻE fakamālō lahi e poupou pea mo e tokoni mai, ko e kiʻi saute. Mālō ʻaupito Paula e poupou mo e tokoni. ʻE fakamālō lahi eni kia Prince Waller, ʻAmelika Lahi, pea mo e kautaha ko ia Siva International and Siva Capital ʻo ʻAmelika Lahi. Ko e Siva International, ko e kautaha eni ia ʻoku nau hanga supply mai pe ʻoku nau fetuku mai ko ia ʻa ʻetau ngaahi koloa ko ē ʻoku tā ki ai e manulua. Kupesi ko ē ko e manulua ʻa tautolu ko ē ʻi Tonga ni, ē? ʻA ia ʻoku ʻi ai e kato, handbag, ʻoku ʻi ai mo e ngaahi meʻa teuteu, ʻoku ʻasi ai pē ʻetau manulua ai. Ko ʻenau website ko e www.shopsiva.com. Lava ke ke order mai ki ai heʻenau website, ka mau hanga ʻo ʻoatu vaka ia, ʻo mau ʻoatu vaka ia kia koe, ki ha faʻahinga tapa pē ʻo māmani. Kāinga ʻAmelika, ko ʻetau fika telefoni hena, 1-800 660 SIVA. 1-800 660 SIVA. Ko e mo ʻemau peesi Facebook, ko e Siva. Pe ko e email mai ki he support@shopsiva.com. Pe ko ʻOku teuteu atu hake eni ʻetau fakamē, kāinga ʻAmelika, lava lelei pē ke ʻomai fakatahi hoʻo ngaahi koloa ko eni, haʻo fetuʻutaki mai ʻo order mai he taimi ni. Siva International. Pe ko e peesi Facebook pē ko ia ʻa e Prince Waller. Prince Waller, ke lava order hangatonu mai ki ai ki he ngaahi koloa ko ia he kautaha Siva International pea mo e Siva Capital ʻi loto ʻAmelika Lahi. Fakamālō lahi atu he poupou pea mo e tānaki mai ki heʻetau, ʻa ia ʻoku tau kau fakataha atu ai ko hono sponsor ʻetau fakamafola hangatonu ko ia ʻo e sipoti ko eni hono 95 ʻetau ngaahi kolisi. Fakamālō lahi ai pē foki heni kia ʻAholotu Palanite, pea pehē foki kia Keleneta Lufe, ko e ongo paionia ia ʻetau fai fatongia ko eni, tau kau fakataha atu ai. Mālō e tokoni, mālō e poupou mei ʻAmelika Lahi, hangē ko e lau, ko e fakafolau mai ko ia ʻo e ʻīmisi ʻo Franklin ko e maʻa lahi atu. Mālō e poupou, mālō e tokoni mei hena, mei ʻAmelika Lahi ia. Fakamālō lahi atu pē foki heni ki he kautaha ko ia Lavenga Finance ʻo Nakolo mo Halaliliku, kautaha nō paʻanga, maluʻi ʻaki pē ʻa e koloa fakatonga, pe ko e meʻalele. Ko e fakaikiiki, fetuʻutaki mai pē fika telefoni, ko e 860 9308. Ko ʻetau fika ia 860 9308, ha faʻahinga lahi pē hoʻo fiemaʻu sēniti, ʻosi laiseni e kautaha ni, ko e Lavenga Finance ʻo Nakolo mo Halaliliku. Fakamālō ai pē ki heʻetau ngaahi kautaha ʻoku tau fengāueʻaki, sponsor ʻo ʻetau fakamafola hangatonu ko ia. Mālō, fakamālō atu ki heʻetau ngaahi kau